γεια σας. Γεια σου Γκάγκ. Γεια σου Ντάνι μου, γεια σου Τασάρε. Γεια σου Στελάρα. Τι κάνετε, πως είστε? Μα έχουμε σας το chat, από το λόγο νύχτα. Κάνουμε. Είμαστε έτοιμοι για σήμερα. Είμαστε έτοιμοι για σήμερα. Δεν βγαίνει ρε μπρο. Μα γιατί? Δεν το δείχνει. Πολύ ύποπτο. Κάποιο λόγο δεν δείχνει το chat. Oh yeah, I know. Απλά let me try and fix it. Αν μπορώ. Να φαίνεται. Πώς πάντα. Δεν πειράζει. Δεν φαίνεται. Άρα κλείνω το λίγο. Και incline mind. Τι κάνω, μεν? Παράγγειλα έναν power bank. Έχω έναν. Απλά είναι πάρα πολύ βαγιό. Είναι καλό. Και είστε πριν literally σαν ήμουν. Τώρα ήρθε, ας πούμε. Και ήθελα να το ανοίξω μαζί σας να δω ποια η φάση αυτού του πράγματος ρε μπρο. Ει. Αρέσκει με 10 λεπτούιν. Παναγιά. Νιώθω ότι είναι νέο τηλέφωνο ξέρω. Είναι τα νέα. Not sponsored. Ο λόγος που το παράγγειλα είναι επειδή αύριο θα πάω ταξιδάκι για 5 μέρες στη Μάλαγα. Ήρθα σπίτι μου το γυμναστήριο, έφα, έπρεπε να κάνω μια δουλειά και άνοιξα stream. Είναι πολλά να κάνω ένα λουθό, ξέρω. Βρωμισμένε! Αλλά κατάστρεψα το package γιατί είναι πράγμα... Τι είναι το πράγμα, πώς το εβάλατε εκεί μέσα ρε μάλλον. Δεν έκανα. Τα νέα, πέτε μου τα νέα σας, τι γίνεται? Στελάρα μου, Ντάνι μου, Τάσαρε μου. Και οποιοσδήποτε άλλος είναι μέσα. Τι κάνουμε, πως είμαστε. Αλλά δεν ξέρω αν είδατε πόσο τι σκάτα γίνησκεται με τον giveaway. Αλλά εσπάσατε το διαλύσατε. Τόσο πολλά ρε μαλάκα μυρίζει. Για να θυκευάσω τα instructions. Power bank. Γιατί έχει instructions. Φορτίζει το power bank και το power bank φορτίζει το τηλέφωνο μου. Μπορεί κάποιος να μην ξέρει τι είναι το power bank. Παντού έκαναμε share, γι' αυτόν εσπάσεν τα έτσι. Γεια σου Λίτερ. Λίτερ. Ο
Πολύτερη ήταν live, έξω αν είναι ακόμα live. Λογικά δεν είναι για να δάμε. Ήταν live με... Α, έχει και φωτάκι! Τι λέει ρε μαλάκα που είχε φωτάκι. Ωραίο το touch. Άμα δείτε δάμε. Σιώπα ένα λεπτό έτσι. Άμα δείτε δάμε. Δείτε ευκάλλει σου τα πώς, πόσο φορτισμένο είναι. Τα χάνε full το πώς, σημαίνει full φορτισμένο. Τι έχει κάνει ρε. Naughty Dog. Μαλάκα ναι. Λάει Naughty Dog, περίμενε. Naughty Dog είναι 3 που ζει. Ξαμπελάρα μου τώρα. Όχι ρε, είναι για Naughty Dog. Μαλάκα ήρθε μου Naughty Dog Powerbank. Να λέω ότι είμαι δώρο που είναι Naughty Dog. Έκλεισαν τώρα. Μου είναι σωστή λύση. Καλά εσείς, καλά στελάρα μου. Έλεγα ότι κάνω το... να το σπάσουμε πριν. Powerbank unboxing γιατί μόλις ήρθε. Επειδή αύριο να πάω σε ένα ταξιδάκι. Και ήθελα ένα powerbank ρε μάλακα. Αλλά ένα powerbank που είναι τόσο. Να μπαίνει μέσα στη τσεντούα μου και να με... Καλό. Εντάξει το σύρμα. Σας παρακαλώ. Πάρτε ένα σύρμα που είναι μυαλό. Να λέει να σπάσω. Θέλω να δω πως αν είναι το φωτάκι. Φωτάκι. Κάμεις double tap. LAPD. Open up. Καλό έχει το φωτούι. Για να δούμε αν κάνει φόρτιση καλή. Για να δούμε αν κάνει φόρτιση καλή. Για να δούμε αν κάνει charging. Λογικά αν το βάλω μέσα σε Type-C να κάνει fast charge. Για να δούμε. Ευχαριστώ στελάρα μου. Να είσαι καλά. Να προσπαθήσω, δεν το υπόσχομαι γιατί είναι για τον λόγο που πάω. Αν καταφέρω να κάνω ένα vlog ωραίο, να πάω και σε έναν τόπο πάρα πολλά gaming τόπο. Αλλά ναι, θα δω. Δεν το νομίζω, αλλά θα προσπαθήσω. Πού είσαι ρε Ζακ, παιχτούρα. Κάμε fast charge ρε. Γίνεται το άλλο που έχω που 250 χρόνια να κάνει fast charge. Και τούτο να μην κάνει. Γίνεται ρε μα. Πες μου τώρα ρε Τζακ, είναι τσεκάρες ότι κάνει fast charge. Τσεκάρα ότι κάνει fast charge. Τέλος πάντων. Δεν είναι η τώρα, συγγνώμη. Τι γίνεται, καλά Ζακ μου εσύ. Καλά αδερφέ μου. Δάνεια, αν τον πήγετε. Τώρα έκλεισαν τώρα. I guess. Μην τόσο κλείρεμα να κάνουμε. Οκ. Πάντως είσαι διχτούι. Κλουπ. Όχι ρε, έτσι powerbank. Είναι ξανά τα μάτια. Ποτέ. Μπράβο στην JINIUS. Η κάρτα τους είναι λίγο κομμένη. Έχω και ένα μαχαίρι εδώ. Για το unboxing. Θέλω έναν καλό powerbank για όταν πάω Ελλάδα να έχω εμένα η μπαταρία λήφκει ως το κατούρι μου. Επέλε, μπορώ να σου πω comments για τούτον. Επαραγγέλα το που το Amazon φυσικά. Αλλά σίγουρα, άμα πάεις δαμέ, τώρα σου δείξω τώρα που να πάεις. Όταν πάεις εδώ, στην JINIUS, δυνατόν να μην έχω ρε. Έγραψες powerbank. Βρίσκεις ό,τι θέλεις που powerbank. Γιατί για να ακούμε. Ακούτε με. Γράφει μου ότι δεν ακούμε. 1-2. Λογικά ακούτε με.
Έχει πάρα πολλά. Απλά εγώ... Ακούμε. Τώρα ήταν δύσκολο να το κάνω. Στέλνους είναι νομίζω εκτός Κύπρου, αλλά άλλον το Amazon να έρθει. Παραγγείλα το χτες για να έρθει σήμερα, αύριο φεύγω, τα θα είναι προλαβαίνω. Ακούμε την αγγελική σου φωνάρα. Ναι, θεωρείτε. Πάρα πολλά power max θα με. Free delivery, άμεσον delivery. JINIUS. JINIUS επιλογή αν την κάνεις, να ξέρεις. Πανέξυπνο. Γιατί που λέτε, «Ωχ, Κυριάκο, οδοντίατρε της καρδιάς μας. Λεβέντη καραπουσουκλή, όμορφε μερακλή. Γεια σου αδερφέ μου, τι κάνεις, πώς πάει τον grind του διαβάσματος. Σκεφτείγες ταινία, τα ταινία. Αυτό θα εγκάμει spoil και... Ναι, πέμα στην off, ξέρω. Off stream. Καλά είμαι σήμερα, έχει καθάρισμα σπιτιού. Εκανεί ρε, γλύψε το σπίτι. Επίσης την άλλη φορά είπες πλήμμα σπιτιού. Τι, ήταν καλό το λάστιχο. Και γναθοχειρουργική θκιάβασμα obv. Γναθοχειρουργική. Ποιος που εύκαλε τη λέξη γνάθο. Τα είχα πια έφαση ρε μπρο. Τι γνάθο. Τι γνάθο. Γναθό. Παρα πα παρα πα ταρα. Ακούτε η μουσική, ο ξάμος μου φάει πάρα δάμε. Τιτανικών και ο Τζακ να είναι ο κακός. Όχι ρε μαλάκα, ο κοτσά μου Τζακ θα με ο Τζακ. Τι είναι το πράγμα. Δεν ακούμε μουσική. Τώρα ακούτε μουσική. Hello. Κύριε Λέης. Sparrow. Μπορώ να κάνουμε πειρατές της Καραϊβικής. Oh my god. Το Πουσουκού έχουμε φοιτητικών συνέδριων να παρουσιάσουμε εργασία. Περίμενε. Ιγναθό. Όχι ρε. Ιγναθοχειρουργική φοιτητικό συνέδριο. Τι σημαίνει. Έντρος copyright. Μπρο, είναι non-copyright music πρώτον και δεύτερον το copyright strike έχει impact άμα κάνεις monetize κάτι. Που τη στιγμή δεν κάνω monetize είμαι χαλαρός. Έχεις τώρα Κυριακό. Yes sir. Απλά γράψα non-copyright rock music. Και voilà. Την εργασία είναι τα hand group work φανταζόμαι. Ξάς που είναι κάτι άλλο. Τι παίζει ο Μπέτμοβεν. Είναι ειδικότητες. Στοματολογία, γνάθο. Can get over το γνάθο ρε μαλάκα. Φυτεύματα, περιοδοντολογία. Την θα είναι ο Τζάκι Φασοκιά. Να είστε οι γιγάντες εσείς. Ξάι φασοκιές. Πάμε να μπούμε λίγο σε mood. Σε mood. Mood finale. Επίσης θα μου λείψετε. Μια εβδομάδα. Συνήθιζα καθημερινά εγώ να σας βλέπω δάμε. Πάμε!
Όχι, το έργο θα είναι ο Ζακ και η Τασογιά. Πρέπει να σε βάλουμε και εσένα μες στο κόλπο. Εργασία είναι case studies. Μπιριμπί. Έγινε στελάρα μου. Στελάρα σε μας σημαίνει όλα καλά. Τι γίνεται ρε μπρο. Ντάνια. Εργασία είναι case studies για ένα χειρουργικό υλικό. Ονόματι πρφ. Σκέφτηκα το like cringe. Ας σου πω. Θέλεις να σε κάνω ban. Έχω έτσι δύναμη. Put user in timeout. Απαναγιά. Ένα λεπτό timeout. Κίτριν κάρτ. Έκανα το timeout μου, αλλά κάτι πιο ξάτ. Τάσο. Πώς σου φάνηκε μπρο. Πώς σου φάνηκε μπρο. Είπα σας είμαι ο Βίλαν. Σε ένα λεπτό είναι να μπήσω. Έγινε. Θα σου αγαπώς. Έξω κάτι θωρεί, έξω κάτι σημαίνει time out. Το κρίζο είναι το ωραίο. Τι του έκαμε ρε. Κυράκο μου, άντε ρε, καλές επιτυχίες. Να κάτσεις σήμερα οξά να... Και αν μέσα καθαρίτσεις όλα σου, να σου κάνουν παρέα. Βάλε το για να παίζεις. Μην τα λένε ρε παιδιά. Εγώ πέσα σε πια gym σήμερα. Ήταν δυνατούλη. Thank you, πάω να πλύνω σπίτι. Να πάεις φίλε μου, πέπτες καμμογιές. Αρέσκει μου η μεθοδικότητα σου, θα το ξέρω που θα μέσα την πέπτη. Και απογευματινός σε βλέπω. Καλό. Πέπτη πέφτει φεύκος. Κάνεις μόνο σου τα βίντεο. Το subscribe. Ρε προδότη. Προδότη. Αγαπούμε σε. Αλλά με κάνεις threat. Με κάνεις threat. Εγώ έχω το πάνω χέρι. Αλλά λέμε αυτό. Θα επιβιώσουμε μια εβδομάδα, τι θα κάνουμε. Στελάρα ήταν νέα ρε φίλε. Πέτου τα Ζακ. Πέτου τα Ζακ. Άντε και αποθήκαν τα κουπέπια νομίζω. Να ηρεμήσουμε λίγο δάμε. Ας παρακάτω. Όλα καλά, ωραίος. Τρολάρω obviously είμαι να σου just messing around. Λοιπόν, σήμερα έχουμε φινάλε ρε παιδιά. Πελό. Γι' αυτόν οι ροκές θα με πάκουνε. Κουφέφια στη Φιατέλα. Αραδίφιου. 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 Ωραίο, ναι. Πέρε.
Έφα σήμερα. Τι. Ωραίος. Στο επόμενο live θα δείξει. Τι είναι να δείξει, τίποτα δεν θα δείξει. Jack και chat θα σας αφήσω δυστυχώς. Πάω gym και μετά futsal. Ωραίος ο φίλος. Πάει Ζακ μου. Φιλούθια, αγάπη. Thank you for coming. Καλά περάσεις στο gym και στο futsal. Εντάξει, ένα λεπτό, αν θα υπάρχει πόλεμος στο κανάλι. Πέλε και εγώ τρώω στην ημέρα μου. Μπράβο παιδιά. Και εγώ τρώω. Γεια σου Τάρα. Τάρα. Γεια σου Ζακ. Γεια σου Τάρα, τι κάνεις. Λοιπόν, θέλω να γράψετε όλοι τώρα καρδίες. Εντάξει. Θέλω να σύρετε αγάπη στον Τάσο. Χρειάζεται το. Δώστε το αγάπη. Θέλω. Απαναγιά. Αν δεν του δείξετε αγάπη, έμιλο. Τέλος. Αγάπη. Τάσος, καρδίες, φωτιές. Πάμε. Του Τάσου μου. Τώρα. Έμπορε έτσι πράγματα. Είδες, α. Κάμε... Μάλακα, φτιώξες ούλους, δεν τάσου. Φτιώξες ούλους, μάλακα. Φτιώξες ούλους. Αυτό σου λαλώ. Ω. Έγινε το πράγμα. Τώρα. Κάμε το σκούτσα, αγκρίστου τους. Πάτε από το Ζάκ σου έκανα σαπ, πες του ένα μπράβο τώρα. Μπράβο! Thank you Τάρα μου, καλώς ήρθες. Οπ, είχε και αυτός δύναμη. Μπορεί να σκάμε just time out. Γι' αυτό προσέξε. Ωραία. All jokes aside. Τρολάρουμε τώρα, εντάξει. Ξέρουμε ότι αγαπάτε τον Τάσο. Όλοι τον αγαπάμε. Τι games παίζεις γενικά? Εντάξει, βάλουν στο chat. Τι εννοείς? What do you mean? Τι games παίζω γενικά ή σήμερα τι να παίξω? Γενικά παίζω... Τι games παίζω? Πολλά καλή ερώτηση. Παίζω πολλά παιχνίδια. Κυρίως single player games. Που indies, AAA παιχνίδια. Γενικά αρέσκει μου τον gaming. Τα συνέχεια πέσει ένα παιχνίδι που παίζω. Τα τελευταία παιχνίδια που παίξα που είναι αξιοσημείωτα είναι το Kingdom Come Deliverance 2, το Blueprints, το Clair Obscur, τώρα παίζω τον Doom. Κάποτε παίζα και πιο multiplayer παιχνίδια, κανένα Fortnite, κανένα Warzone κάποτε. Αλλά λόγω χρόνου πλέον δεν ασχολούμαι και εντάξει, to be honest, δεν με τραβούν πλέον. Αφιερώνουμε πάνω σε single player games. Αλλά παίζω τα πάντα. Και μες στα live streams και horror games, survival παιχνίδια.
φαίνεται μόνο στο chat. Έχεις δίκιο. Ωραία τα άλλα, σήμερα όμως πελεκρούς ανοίξει ότι είναι. Τούν το 9 sauce να με κάνει να σπάσω το switch. Γιατί ρε, δυσκολεύκησε τα. Μα εγώ δεν πειρά. Άρα ευτυχώς που ερώτησα είναι τα κλάτσες φορείτε. Γιατί... δεν παρπατά. Το φαίνεται μόνο στο chat όμως δεν το κατάλαβα. Εντάξει βάλω στο chat, φαίνεται μόνο στο chat. Ναι, σήμερα είναι το έπος. Σήμερα να παίξουμε το φινάλε του Death Stranding, το οποίο είναι... εξηγάτε μου και εμένα και δεν καταλάβω. Σήμερα ναι, να παίξουμε το φινάλε του Death Stranding, το οποίο έχει αρκετές εξελίξεις και είναι αρκετά βαρύ. Να δούμε αρκετό cutscene. Δηλαδή, είναι τόσο gameplay, νομίζω είναι παραπάνω σαν ταινία που να θεωρούμε. Απλά είναι να κάνουμε έναν disclaimer, γιατί μπορεί να... οκ, έπιασε. Τώρα κατάλαβα την νόηση. Απλά επειδή εγώ δεν το θεωρώ τσιν το πράγμα, δεν είναι ποιόνος μου. Αλλά now I get it. Thank you, φίλε. Ναι, τον disclaimer που να κάνω, καρχάς κλείνω αυτό. Τη μουσικά. Τον disclaimer που θα κάνω είναι ότι καθώς βλέπουμε και παίζουμε το παιχνίδι και που να τελειώσει, ξέρω εγώ, θα προσπαθήσω να απαντήσω και να δώσω κατεύθυνση σε όλα πιο πολλά πράγματα μπορώ τούτη τη στιγμή. Ο λόγος που το λέω είναι επειδή μπορεί να φανεί ότι δεν καταλάβω τι γίνεται. Απλά είναι τόσο απλό γιατί με το να σας εξηγήσω κάτι δεν είδατε ούλο το παιχνίδι. Γιατί εντάξει, σίγουρα κάποιος μπορεί να είδε φάσεις που είναι τα live streams ή ακόμα και να τα δάμε, κάτι του έφυγε, κάτι άλλο να το παίζεις. Καταλάβω το φούλι του το πράγμα. Και κάποια πράγματα για να τα καταλάβεις όντως πρέπει να σου εξηγήσω όλη την κοσμοθεωρία του παιχνιδιού, ας πούμε. Που δεν θα κάνουμε το πράγμα στο live stream, γι' αυτό ό,τι ερωτήσεις έχετε που δεν μπορώ να απαντήσω, θα τις απαντήσουμε σε ένα live μελλοντικό, μετά από μια εβδομάδα, γιατί είναι να λείπω τον εβδομάδα, το οποίο είναι να κάνουμε ανάλυση και breakdown και πες το πώς θέλεις της ιστορίας του Death Stranding. Τι έγινε, τι είναι, τι σημαίνει, τούτα ούλα. Αλλά, με το φινάλε που να δούμε πιάνουμε αρκετές απαντήσεις για το plot. Τώρα εξηγήσεις που πίσω. Δηλαδή, ας πούμε, να γίνει ένα πράγμα. Γιατί έγινε το πράγμα και πώς δεν ήρθε το πράγμα και γιατί είναι έτσι και γιατί. Τα γιατί είναι η ουσία του πράγματος. Είναι να καταλάβεις πώς δεν ήρθε, ας πούμε, τον beach και ποιος το δημιούργησε και. If that makes sense. Εν παραπάνω, βάσει με τα δεδομένα, γίνονται τα πράγματα, τι σημαίνει για τους χαρακτήρες, για την ιστορία, για το πράγμα. Επειδή ο Kojima δημιούργησε έναν κόσμο που έχει δικούς του νόμους, ενώ πως το δικό μας κόσμο, ας πούμε, ο Θεός έκαμε τον κόσμο, υπάρχουν οι ανθρώποι, τώρα να κάτσεις να σκεφτείς πώς και πού και γιατί, χάνεις την ουσία που το τι actually είναι, ας πούμε. Κάτσε πάρα πολλά καλά το φινάλε με το ταξί. Ναι ρε φίλε, τα κόμμα ράμα να τελειώσει και δεν είναι ότι να σταματήσει μες το... που είναι αστείο γιατί όπως... τέλος πάντων. Ναι, όλα τα games έχουν δικό τους κόσμο ρε, αλλά είναι όλα τα games τόσο complicated ο κόσμος τους και βαθιά φιλοσοφισμένος και δύσκολα να εξηγείται ή ανεξήγητος. Είναι όλα τα games έτσι. Πολλά λίγα τα παιχνίδια που είναι τόσο παράξενος ο κόσμος του και τόσο περίπλοκος.
Το να τον καταλάβεις τον ίδιο τον κόσμο πώς δουλεύει, ας πούμε. Ακριβώς. Ένα άλλο πράγμα ο Kojima και σίγουρα έχει κι άλλα παιχνίδια handful, στο χέρι μου μπορώ να τα σκεφτώ, που έχουν έτσι κόσμους, αλλά δεν είναι τόσο δύσκολο να τα καταλάβεις. Τα είχα πολλά σχετικά απλό σύγκριση με τούτο. Σου απλά το είναι τον disclaimer ότι αν κάποιες φορές είμαι κάπως δεν ξέρω να στα απαντήσω κάτι, συγκεκριμένη ερώτηση που έχετε ή να το συνδέσω, είναι και ο λόγω χρόνου, γιατί κάτσε τώρα, φέρ' τα ούλα τα μεν μπροστά και φκάρτα σε λέξεις, δεν είναι τόσο εύκολο. Και γι' αυτό είναι να κάνω το live stream που να έρθω και εγώ πιο προετοιμασμένος, να ετοιμάσω literally πράγματα για να μπορώ να σας κάνω pinpoint σημεία και να σας πάρω μεθοδικά, δηλαδή να σας εξηγήσω το lore του κόσμου, την ιστορία και τι σημαίνει. Και που τσάμε και εκεί, we're done with Death Stranding, bro. Λοιπόν, χωρίς άλλη καθυστερήση, πάμε. Έχουμε δουλειά, κάμετε καφέδες, πιάστε snacks, εμπάτε σε ένα mood, πάμε. Θέλω στήριξη σήμερα, θέλω να είστε δίπλα μου, να το ζήσουμε μαζί. Πιστέψτε με, ο τέλος γαμά. Unbelievable το τέλος. Unbezzable, όπως λαλούν και στο χωριό μου. Το Ελγκάτο δεν δείχνει όμως και δεν μ' αρέσει αυτό. Όχι, δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει που δεν δείχνει, ξέρεις, δεν μ' αρέσει καθόλου. Πρόβλημα. Αλλά γιατί δεν δείχνει. Δεν το ξέρα ρε μαλάκα. Αλλά όχι. Καλή ιδέα, αλλά όχι. Μετά θα μπορώ να... Γιατί δεν το πιάνει. Anyway, good idea, αλλά... Αλλά κανεί το βρίσκει το window. Ένα λεπτό. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο να το φτιάξω. Ετήρα είναι και λίγο σε μια φάση. Το τώρα είναι ok όμως. Τώρα είναι ok. Good. Το φτιάξα ρε μαλάκα. Πετε μου μπράβο. Ευχαριστώ. Όχι. Πού πάω χωρίς νερό. Πού πάω χωρίς το νερό ρε. Κορίτσια σας ρε. Για στα νερά σας, τα σνακ σας, τα... Σας παρακαλώ. Ένα λεπτό να πάω το γεμμένο στο short. Μείνετε αμένος σαν βροχούλα, καθα έτσι. Τσιλάτι, ξέρω. Γεια σου Πέτρια μου. Πάμε γεμμένο νερό μου Γιώργο.
Που σε ρεντάνει η παιχτούρα. Τι γίνεται φίλε? Όλα καλά. Είμαι καλά μπρο. Μάγκο. Το καλύτερο φρούτο του κόσμου. Τρία μπέρκι μετά από προπονήσει. Έλα ρε μαλακα, μπέρκερ μετά από την προπονήσει. Καρχάς, impressive το 3. Ο άνθρωπος με πείνα. Oh yeah, baby. Fucking mango, mate. Well, time to move on. Το λοιπόν, εννοείς δεν είχα φάει τίποτα σήμερα. Οκ, fair. Πετριούλα, γεια σου, τι κάνεις? I'm killing the frog. Το λοιπόν, το mission μας, είναι από τα δύσκολα αυτά, να ξέρετε. Είναι που τούν τη γωνιά δάμε, δείτε που πρέπει να πάμε, θα πάνω δά. Μετά από τόσα πολλά ταξίδια δάμε, μαλάκα πήγαινε τις... Τέλος πάντων. Πρέπει να επιστρέψουμε πίσω. Λοιπόν, πρώτα πρέπει να δω τι μπορώ να κάνω fabricate. Μπορώ να κάνω τώρα, ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, να είσαι καλά, να είσαι καλά. Θέλουμε ένα assault rifle, ένα non-lethal assault rifle. Δεν πάρω, θέλω boots. Γάματα boots, δεν θέλω. 2 ladders. 4 ladders. Πρέπει να... Τώρα ξανά, δεν κατάλαβα, συγγνώμη. Πάρα να παίξω Minecraft hardcore, τι παιχνίδι είναι τούτο ρε πελέ μου. Εγώ μόλις τελειώσα το τένις, wow. Παίζεις τένις ρε Πετρία? Sorry μου το ξαναείπες, αλλά... Wow. Πρέπει να βγω, Αλλά how did you get that? Έγινε τάρα μου, thank you που ήρθες. Φιλάκια. Είναι μια ωραία μέρα. Έβαλα τα πουλά σου πάνω ρε. Hello. Hello. Έτοιμη η μοτορούα μου. Έτοιμη και η μοτορούα μου ρε, μα ποιος εμπούμε. Εντάξει, τώρα πρέπει να κάνουμε σωστά το ταξίδι μας, εντάξει. Θα πάμε που δαμε. Να προσπαθήσω να αποφύγω το βουνό, γιατί έντια με μπελάρα. Και μετά που να κατεβώ δαμε κάτω... Και να πείτε τώρα, γιατί δεν κάνεις fast travel, δεν μπορώ να κάνω fast travel, επειδή η fragile είναι εκτός service. Minecraft hardcore. Έλα ρε. Chiral density in regions predisposed to strandings has increased dramatically. No doubt the beach is to blame. Άρα να έχει μπιτίες πολλά. These circumstances may be affected in unpredictable ways. Οκ. Πάμε, ξεκινήσαν οι τραουθκές ήδη. Ξεκινήσαν οι τραουθκές ήδη. Αυτά μ' αρέσουν. Τώρα τι κάνουμε ρε μαλάκα. Πάμε να πάμε πίσω. Μπορώ να πάω από τα με όμως. Να δοκιμάσω να το κάνω. Να κάνω commit. Περίμενε. Wow. Μπράβο μου.
Δεν τα νέα, αλλά ρε παιδιά. Τούτο τώρα δεν το ακούσαμε το κομμάτι. Νομίζω ότι άκουσα το πρόσφατα. Μπορεί επειδή... ναι. Δεν έχει μπητής τώρα όμως. Όχι έτσι τώρα. Ah shit. Το zone τους τούτους πέντες δάμε. Άντε ρε τάραξε ρε. The great escape. Shit, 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 shit. Εγώ έρχομαι ειρηνικά ρε μαλάκες. Γιατί με παίζετε ρε φίλε. Πέταμε τον λόγο. Τι θα σε κάνω. Τι θα σε κάνω. Πάμε, ξεφύγω. Shit. Okay. Εντάξει, τώρα πως σκέφτομαι τις μοτόρες ρε κότσιμα μου. Δεν το σύνδες πια ρε μαλάκα χωρίς. Άμα είναι μπρότσες παντού. Και φάση. Τώρα που πάω τώρα, περίμενε και συγχύστηκα. Οκ, τώρα πρέπει να πάμε στο 5 που είναι... Japan. Οκ. Ενώ θα κάνω μια σειρά με hardcore με κάτι φίλους μου, ο οποίος θα μας παίξει 7 και θα δούμε πόσοι θα μείνουν. Ακούτε φαν μπρο. Καλά περάσεις. Wow. Έλα ήμουν τώρα. Α, είναι και πια σκελέτο. Α, μαλάκα, το είναι ένα πρόβλημα. Είναι πια out-terrain σκελέτο. Și κάπου κοντά μου μπορώ να πάω για αυτό το πράγμα. Για αυτό το πράγμα. Online safe house. Εδώ και μέσα πάω στο online safe house. Όπα ρε. Sam, do Όπα. you copy? Κι αν μας τηλέφωνο. I've been looking into Clifford Unger and Master. wanted to share my thoughts. To recap, Unger was a U.S. Special Forces operative whose Ακούστε και άλλη μας για τον παπά του retirement Μπίμπι. with the Death Stranding. After he left the service, he somehow became involved in the early BB experiments. However, he died before they ended. Now, while the circumstances surrounding his death are not entirely clear, I'm beginning to suspect that these battlefields of his are at least partially sustained by his enduring emotional attachments. Anger, resentment, regret. I'm pretty sure it's got something to do with the BB experiments. That much seems clear given his repeated attempts to steal loot. Μάλιστα. Cliff seems to be driven by a compulsion to reclaim our BB, as if that will make him whole again. A compulsion so powerful that he was not only able to drag himself from the depths of hell, but bring a piece of that hell along with him. One thing's for sure, he's nothing like a BT. We need to know the whole story about his death and his connection to the BB experiments. I'll keep digging and let you know what I find, Sam. Ο Λου. Ο Λου είναι το Μπίμπι, ονόμασε το Λου. Τούτον εννοούσα πριν, όταν σας είπα τον disclaimer στην αρχή. Και απλά χρησιμοποιώ σαν example για να καταλάβετε τι εννοώ. Έναν πράγμα να χάσεις μια φάση, δυστυχώς, που μπορεί να είναι σημαντικό, έτσι είναι όλα τα information, δεν μπορώ να τα μεταδώσω χωρίς να τα πάρω μεθοδικά. Αλλά anyway, η Λου είναι
ολού, ναι. Ναι. Η γυναίκα του Σαμ ήταν κάτι Λουίζ, κάτι έτσι, και ονόμασε το μιτσίν τώρα τον Μπίπι Λου. Για το connection. Και που μας είπαν τώρα για το Cliff, ενώ ότι κατάφερε να ξεφύγει από τα depths of hell, επειδή έχει τόσο θυμόν και τόσο πολλά θέλει να ξαναεύρει τον Μπίπι, που κατάφερε να επιστρέψει. Άρα κάτι έγινε στα early experiments των Μπίπις, γιατί θυμάστε η κυβέρνηση, τέλος πάντων η Bridget, έκαμε experiment για τη δημιουργία των Μπίπις, και έναν που τα μωρά ήταν το μωρό του Cliff και του τύπου, του στρατιώτη που θωρούν. Το τραγούδι ξαναπαίξε σίγουρα χτες. Εντάξει, ευτυχώς που είναι safe house δαμε. Claim materials ρε. Είμαι ok τώρα για materials. Εντάξει, τι που θέλουμε σίγουρα είναι. Πούντο. Ένα all-terrain skeleton shoot, γιατί εντάξει. Και θέλω και έναν power skeleton. Γιατί, insufficient materials, σκάτα. Equip βασικά το all-terrain. Garage, change vehicle. Τι. Κάνε τούτον τι διάφορα έχει. Long range. Φέρ' το τούτο ρε. Είναι πιο καλό. Retrieve vehicle. Οκ. Όχι, εγώ θέλω το τούτο ρε μάλλον. Οκ. Είναι να μεταφερθούν τα πράγματα μου όμως. Τι. Τα πράγματα μου είναι μεταφερθήκαν όμως. Περίμενε ρε, θέλω 4 ladders. Ξαναπάρκεις. Δεν έχει προβλήμα. Recycle κακό, ναι. Shit. Εντάξει, θέλουμε metals, τώρα να τα κάνω retrieve που το... Ένα λεπτό. Και δάμε materials να κάνω claim. Οκ. Sorry για την καθυστέρηση. Απλά πρέπει να οργανωθούμε σωστά. Μάλιστα. Οκ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάμε... Μαλάκα, αξιάζω πόσο μακριά είναι το πράγμα. Τώρα πρέπει να πάμε... Πω ρε μαλάκα, μισέ. Καλά είναι να πράγμα από γυρώντα, Μπορεί αξίζει να πάω έτσι, δαμε. Στο safe house. Και ύστερα να πιάτε μου τώρα.
Ναι ρε. Ήταν καλύτερη επιλογή. Actually... Πρέπει να το φύγω μες στο καράζ τούτο. Στο ορβιάκολο. Και εντάξει. Λίμπερ πατήλα πριν να μπούμε πάνω στο bike ξανά. Οκ. Δεν πού πάω. Όχι, έχει μπηθεί. Τώρα γιατί γίνεις και δε. Λαλή, δεν μπορώ να φταίξω το χίξο το πράγμα. Κάτι πάει εκεί. Πού βρέθηκε τον μπίτι τώρα. Δάμε out of nowhere. Το είχα απλά μπίτι. Τα είχα δυνάμενο πράγμα. Πού είναι το ρε. Ω, καλησπέρα. Δεν μπορώ να φύγω. Πώς κατά είναι. Oh shit. Ουε! Ω μαλάκα. Αφού είναι στέκεται ρε μαλάκα, πώς να κάνω τώρα. Γαμώ του. Τζάκι με Ραφαέλα, γεια σου. Γεια σου Ραφαέλα. Τι γίνεται? Ούτε είναι. Oh no. What happened? Ian died. Το καλό είναι ότι δεν υπάρχει πλέον το BT.
Θεωρείτε, προετοιμάστηκα για να περάσω τα βουνά. Αλλά εξίασα να πιάω blood bags, να πιάω grenades. Όπα. Τι έγινε, τι. Να μόνοι. Με πελάρες. Μαλάκα, στρέφεται ο κόσμος ούλος, ρε φίλε. Και λοιπόν, πήρα για πρώτη φορά τη ρακέτα της πέτριας για να τη δω. Έρχεται από το μάθημα τένις. Και μου λέει κόρη σήμερα ρακέτα μου ήταν πολλά περίεργη, ήταν σαν τρεπημένη. Και ένιζα λέει και χτύπησα. Wait, what? Καλά αν είπες κάτι για τη ρακέτα, δεν ξέρω απλά he touched it. Τι λέει ρε? Περιμένε, χτύπησε όντως η πέτρια καλά. Τι είπατε? Είπες ότι είναι ωραία. Ναι, ακριβώς. Τεμμίσω το μάτι. And it's back. Oops, καλό αντού. Tan taran tan tin tirin tirin. Tin tirin tin tin tirin. Ωπ. Σκαλώνει το νούμερο 2. Χτύπησε να είσαι καλά και να κοιτάξεις ήταν περίεργη. Άνα μου την καημένη. Ελπίζω να είναι καλά η πετριούλα μας. Δώσ' της πολλά φιλιά και αγάπη από τον JXP Gang. Ωραία, ωραία. Ήταν λίγο καλά. Όντως, πολλά σας. Wow. Εν κάπως, τα είχα μπήκε από το account της, εν κάπως, χτύπησε λίγο. Αλλά είναι εντάξει. Καλησπέρα παιδιά. Πού σερενεί ενώ μου? Γεια σου φίλε. Τι γίνεται? Επειδή μου λείψε η μπαταρία του κινητού. Καλά φίλε. Δάμε. Βαδίζουμε προς το τέλος του Death Stranding. Ας πάμε για να ξεμπάτια. Έτσι χωρίς λόγο, απλά. Όχι, ναι, χαλαρά. Κοίτα, ήταν να σου έλεγα βάρ' το φορτιστή, αλλά λογικά είναι κάτι που σκέφτηκες. Εφώτισες μα ρε Τζακ, ότι πρέπει να φορτιστεί το τηλέφωνο. Γεια σας, μια χαρά, απλά έπαιζα και φτιάχτηκα έναν τίποτα. Μα είσαι καλά, δεν σου κάθε θέμα. Anyway, cool να ζεις.
Scars. Αλλά πέ μου να δούμε. Πάεις κάθε εβδομάδα τένις, θα είχα πια η φάση με το τένις. Πολλά ενδιαφέρον. Είναι ραφέλα και κάνουν την υπέτρη. Σκεφτείς. Να την αναγκάσουμε τώρα το φορτίσει όμως. Με τούτα ούλα. Μακρύ το ταξίδι κυρίες και κύριοι. Για το τέλος του Death Stranding. Πάει κάθε Πέμπτη. What? Very interesting. Έτσι να βγαίνετε έξω, να κάνετε activities. Τούτον είναι η ζωή. Και τα video games είναι καλά, αλλά σαν το έξω είναι εσύ. Με ανθρώπους γύρω σας. Κατά λέμε κι αυτό. Πρέπει να πείσετε τον Τάσον ότι η Πέτρια είναι η Πέτρια και είναι η Ραφαέλ. Imposter. Όπα. Εμπιστεύκε επειδή θεωρεί ότι είναι η Ραφαέλα, τα χαωτήσω καλά. Κάμουν impose σαν εσένα. Εκτός, αν το σύνορα ήταν όντως η Πέτρια και είπεν τα ούλα για να μην νομίζουμε ότι απάνα, καταλάβετε μου παίζει τώρα δάμε. Τα είχα έκαμε την Ραφαέλα. Πόρε μαλάκα, τι είναι το Inception. Ποια είσαι? Είναι έναν τρελό play actually, αν έκαμε έτσι. Όχι τόσο τρελό σου να μην το ανακαλύψω όμως. Psycho killer. Yes, yes. Παιδιά, να μην γίνεται με τον giveaway, εδώ κάνει πονόν. Πέτε μου λίγο. Πάντως μέσα σε μια μέρα να πήγε 1000 comments. Τα 1000 comments μάλλον. Δεν είδα ποτέ έτσι αριθμός σε post που έβαλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά πέμουν τώρα δεν τα ευχαριστώ. Μόχτη PlayStation 5 ρε Jack. Κάτι είναι. Λοιπόν, φτάσαμε στο safe house. Δυστυχώς δεν είναι το final destination. Έχουμε κόμμα. Πάνε τα καλά όμως. Βήμα, βήμα. Ω, δικό μου τούτο ρε. Τζάκερα κλαίουσα. 1500 ρε. Όχι λάω μου. No. Λάω μου. Όχι απλά ρε φαίλα ήθελε να σας πει ότι μάθηκασε μες στο τένις και απλά τώρα είμαι εγώ και σας λέω ότι είμαι μια χαρά επειδή νομίζατε ότι είναι κάτι σοβαρό. Ναι ρε. We know, το ξέρουμε αυτό. Απλά εμείς τώρα κάνουμε συνωμοσίες. We are messing around. Άσε τα αγόρια τώρα, τα ηλίθια τα αγοράκια. Ξέρεις μας, είμαστε λίγο μπαλαβά. Είμαστε λίγο μπαλαβούθια. Αλλά αυτό μας αγαπάτε νομίζω, γιατί είμαστε λίγο μπαλαβούθια. Αν δεν ήμασταν λίγο μπαλαβούθια, θα μας αγαπούθατε. Αυτή είναι αλήθεια.
Αυτή είναι αλήθεια. Όχι. Αυτή είναι αλήθεια. Αυτή είναι αλήθεια, λέω. Μαλάκα, πόσα θέλει, ρε. Α, θα με θυμώσει το παιχνίδι. Μεγάλες συνωμοσίες. Εντάξει, Ραφαέλα, λέει ο άλλος. Top μοτορούαν. Πρώτον πράγμα μοντέλο. Τσιλά πολλά καλά. 3 τροσί. Πολλά καλό πράγμα. Χάτε. Πού να πάμε. Πόδα. Έκατσα. Ούλους τους τόπους, πας στη ρώτησα νεύρα. Την καημένη την μοτόρ. Βασανίζονται. Αλλά τι θα κάνουμε. Μαλάκα. Όταν παίρνω φόρα, κάτι φόρα. Και ότρος είναι μπροστά ευκολευκούν να μπει το χιόνι μέσα στα σόγια σου. Η δυο είναι μπροστά η τροσία για να στρίφει πιο εύκολα. Σαν αυτοκίνητο εντάχ. Μπορεί να κάνουμε το πράγμα. Εντάξει, δεν το δείχνει καλά το animation για μέ, αλλά για το σκοπ. Είμαι και μηχανολόγος. Σημειώνετε τα πράγματα που είμαι. Μια μέρα μπορεί να φανούν χρήσιμο. Να γυρεύκεται μηχανολόγων και πράγματα. Με πιάτε με. Μην τόσο να ρέξω τώρα. Την μοτόρα μου είναι να φύγω από. Θόρυνε. Μαλάκα, σήμερα είμαι ο χειρότερος παίχτης. Έμεινα μες στο... Χριστέ μου. Δεν μπορώ να με βλέπω. Δεν μπορώ να με αντικρίσω. Άντε πάρ' με. Ας με πάρει το γκίμ. Κασκαντέρ είμαι. Απλά πρέπει να έβρω τις κατάλληλες περιπτώσεις. Κασκαντέρ. Εδώ. Σαμ. Αλλά κάνοντας άφηκα πίσω την... Τι είναι το sad το πω. Very sad moment. Ωπα ρε πια μας τηλέφωνο πάλι. Sam, you're not going to believe what I found. Απαναγιά μου, what did you It's found? about the BB experiments. Ακούστε. According to official records, they were continued in secret on the order of President Strand, supposedly with the primary objective of developing BT detectors and preventing void-outs. Μάλιστα. Any advancements that could be applied to the fields of chiral communications and beach research were meant to be of purely secondary benefit. But it turns out, that's just a cover story. The truth is, Sam, BBs were originally conceived as catalysts for the operation of the chiral network. They're integrated into the infrastructure of not cities for that very reason. Every single one you've brought into the fold. It was probably Amelie herself who installed them as she moved west with the first expedition, carrying out her mother's grand plan, making sacrifice after sacrifice on the altar of progress. President Strand told the people what they wanted to hear and did what she thought had to be done. Also, America could be whole again. But I'm starting to wonder if it didn't cost her her soul. The chiral network is our greatest creation, our proudest achievement, and our guiltiest sin. I don't know how to feel about it all. Maybe if we knew more about Cliff and the BB experiments, we'd be better placed to judge. I'll be in touch. Βασικά γίνω... Οπ!
Γεια σου ρε Αντρίκο. Επίεν του είμαι τώρα. Πού είσαι ρε Ανδρέα, μόλις σε σχολάσαμε, ωραίος ο μπρο. Οπ, Ραφαέλα. Η Πέτρια. Ποιος είναι ποιος. Είδες, είμαι η Πέτρια. Είδες, είπα σου το. Βασικά, εκείνο που είπαν τώρα ο παρέας είναι ότι υπάρχει ένα μυστήριο ακόμα για τα BB Experiments. Παρόλο που η ιστορία ήταν ότι κάνουμε το για να κάνουμε detect BTs, apparently χρησιμοποιείται για ένα άλλο σκοπό, το οποίο ακόμα δεν ξέρουμε σίγουρα. Να παίζω χωρίς κλάτς. Το λοιπόν, θα παίξω, ώσπου να φτάσω στον προορισμό, θα παίξω με έναν παιχνίδι. Θα είστε έτοιμοι. Θα παίξω με έναν παιχνίδι, δαμέ, μες στο chat, οματικό, αγαπητό. Είναι κάτι που θα κάνουμε. Το παιχνίδι είναι ως εξής. Θα βρίσκουμε, θα λαλούμε λέξεις που ξεκινούν από έναν φωνήεν, γράμμαν. Και πρέπει να σύρουμε την πιο παράξενη λέξη που μπορούμε να σκεφτούν. Ξεκινώ εγώ. Η λέξη ξεκινά από σα. Σίγμα και αλφα. Σάντουιτς. Σάγλις. Πάμε, δώστε πόνο. May the best man win, or woman. Σαλόνις, ακατεμένος, πάμε. Σαγανάκι. Πω ρε μαλάκα, τι είπες τώρα. Τι είπε ρε. Σακούλα σούπερ μάρκετ. Και το σακούλα, ως το σακούλα είναι στα οκ. Μια λέξη. Σακάκι. Σακούλα με σακάκι. Σαν και αυτό που βλέπω. Σαρδέλα. Έλα ρε μαλακα, δεν έχω άμμο. Σάγιο. Σαγιονάρες. Είναι σαγιονάρες. Μαλάκα, φαντζάμσκερ. Σκυλάκι. Sit ρε. Sit. Shit. Εν έχω άλλον όπλο να του παίξω τον παρέα. Είμαι empty. Άντε ρε! Σαλιγκάρι. Άλλο, δώστε άλλο. Σαλαμάνκα. Breaking Bad, sí. De. Television. Oi. De. De puto. Εντάξει, ναι. Δέμιο. Καλό. Νούμερο 1 αυτοκίνητο στην Κύπρο. The fuck. Dexter.
Πολλά αστείο με την τε, σκεφτόμαστε αγγλικές λέξεις. Δεκάπριο. Εντάξει, Δεκάπριο γίνος, αλλά στα κυπριακά είναι Δεκάπριο. Ο Δεκάπριο. Σκεφτείτε το λίγο, στα κυπριακά everything plays. Είναι English με κυπριακή διάλεκτο. Ας τι θες κάνεις, ό,τι μάπα θες παίζεις. Μην τολμήσεις. Μιλώ πίτα. Τσίνον ήταν, δεν μπορώ να σκεφτώ άλλη, να ξέρετε. Τσίνον είδα για μένα. Μειοσκελετικά, με ύψιλο τσίνον. Ξάνε το παίρνουμε έτσι. Παίρνουμε το με το πώς ακούεται, ξάμε το σκέτο. Γιατί δεν είπα το αστείο, αλλά είπα το αστείο. Μα εγώ τα σωτσέ, Ραφαέλα, να παίζουμε. Οι άλλοι όλοι είσαστε τόσο... Τι. Ράψετε μια λέξη. Τάσο, βάλε μια τάξη ρε φίλε. Μα εχαλάρωσες πολλά, είσαι πολλά αγαπητός. Είσαι πολλά... μ' αρέσει και έτσι. Χωρίς την ελεφάντα. Λέω, πέτου τα ρε Ραφαέλα, πέτα ρε. Και εσύ Ραφαέλα, πέτους τίποτε ρε μπαρ. Οι άλλοι και η Πέτρια πέτς. Πού είσαι κόρη. Έτσι όπως σου το είπα. Πιάσω τρέφολ. Ναι, να το διώξουμε αυτό. Μιμήτης. Μιμητής. Ποιος που μιμείται τα. Wow. Ρε φανίστηκε ρε. Άξε συγγνώμη θα ξαπλήβεται. Μιμούμε. Literal τα. Έπια τα αστείο. Ή μόνος μου το θεωρώ αστείο. Μπορεί, ίσως. Εν μήμος αλλά εντάξει. Για να μην είστε ο καθηγητής φιλολογίας. Μες στο chat ρε μαλάκα. Yeah. Μη. Αλέγ. Είναι non. Νομίζω είμαστε στην τελική ευθεία. Τελική ευθεία. Psycho killer. Έσκασε. Πέρα. Αδαμέ. Ο στόχος μου είναι το Μαρκερέι. Μαρκερέι. Τσάμε. Με το νι. Non-binary. Με το νι. Νικηφόρος. Άβορε πέτρια. Πεχταρά. Νικηφόρος. Νικητής. Νικηφόρος. Ξαναθιάβασα το γιατί μπορώ. Τσικλικότσινο πέτρια. Έχει τσιφό, πού πάω. Είναι πολλά φόγκι ρε. Τι είναι το Silent Hill vibe εδώ. Ζουν το παιχνίδι λέξεις. Ναι, βρίσκουν λίγο. Τι γίνεται. Πώς πάει.
Λαλούμε με νι τώρα. Νύφη. Όχι, μη ψηλό. Περιμένει να έρθει ασθενής. Nice. Άτε, είμαι τόσο κοντά ρε μαλάκα. Άτε μάνα μου. Επιτέλους. Αχ Θεέ μου, δρόμος. Καλά περιμένετε να ανοίγει. Φαίνεσαι κάποιο. Ποια μας τηλέφωνο πάλι. Hey Sam, I see you're coming up on Lake Knot. Stay strong. We're all rooting for you to finish the job. Είμαστε στο νι ακόμα. By the way, I've made more progress in a certain investigation. It seems that Clifford Unger willingly put his own child in the care of the scientists conducting the BB experiments. But he did so completely unaware of their true intentions. So πήρε ο Cliff τον BB. When Cliff found out about their plans, he attempted to reclaim custody. And after he failed, the BB remained in the program's care. Must. In which case, he would have every reason to bear a grudge towards the president. The woman βασικά περιπέξαν τον Cliff για να πιάνουν τον BB του, το μωρό του τέλος πάντων. Doesn't mean his hate died with it. No, I think he redirected it towards Bridges, towards you and Amelie and anyone close to the director. And now that hate is driving him to set in motion the last stranding, to bring an end to the world as we know it. Why else would Cliff hold Amelie hostage on the beach? He must know that she's an EE. There's no time to lose. You have to save her and the director. Though I still don't understand how he managed to travel to her beach in the first place. There must be more to their relationship. I'll see what I can find. Με λίγα λόγια είπε μας ότι ο Cliff κατάλαβε ότι κάτι πάει εκεί και ότι το μωρό του χρησιμοποιείται για τους λόγους που ναι και γι' αυτόν έχει το hate ενάντια στην Bridget. Bing bang. Καλό. Πρέπει με είδον μητρικό οξύ. Ντολμαδάκια. Χημικές πέτριαντες. Εσύ κύσες σας τώρα γιατί δεν ξέρει ποιος είναι ποιος. Μητρικό οξύ. Τι. Ωραία, πάμε λέξη που το τι. Τίποτε. Τα καλά, δρόμος. Τώρα με το δι. Ωραία, πάμε με το δι, Τι είναι που μένει μέτρη. Διάλειμμα. Διαγώνισμα. Διαγώγηση. Διαπέρασμα. Διαφυγή. Έχει έναν τεράστιο void out για μέ. Νιώθω ότι δημιουργικότητα, μπαμ, στελάρας, with a comeback, διάλογος. Διχόνοια. So there's no way he could have made the jump to Amelie's beach if they didn't share a strong personal connection, right? Σωστός. Well, I looked, and I couldn't see one. The network should have contained something, anything, but there was nothing whatsoever. His entire life prior to his tenure with Bridges has been redacted. His name, his past, everything. Άρα δεν ξέρουμε σχεδόν τίποτα για το Cliff. There's no telling who he was, which led me to consider another possibility. Πες μας να δούμε. What if it isn't the director and Amelie who have a connection, but the director and Clifford Unger? And what if that connection is what facilitated the director's jump to Amelie's beach?
Μάλιστα. If it's those two who have a personal history, then it might explain why Cliff is holding the director hostage as well. But even if that were the case, it doesn't answer the bigger question. How the hell did the two of them end up on Amelie's beach? Director είναι ο... Sam, με την μάσκα. there's something else I'd like you to consider. A guess, albeit an educated one, concerning Cliff's objective. Somehow, with the aid of the chiral network, our individual beaches have begun to coalesce, resulting in the formation of a single massive seam. Okay. Should this process continue, there is a risk that BTs will flood across into our world. Λόγω του connection που κάναμε, A Death Stranding on τόσο a πολύ chiral heretofore density. unprecedented Μπορεί να scale. προκαλέσει τα beats να έρθουν. Now, Clifford Unger's battlefields and my own beach appear to be unaffected by this phenomenon, existing entirely in isolation. They do not and have never intersected with others. But what if there were another class of beach, one that exists on a higher plane, that was responsible for setting this process Higher in motion? beach. And what if the beach in question were none other than Amelie's? Ότι τον beach της Cliff may Άμυλης have επειδή summoned είναι... the director, but I believe Extinction his entity. true aim was to seize control of Amelie's Έχει beach, μια παραπάνω to δύναμη. exploit its power over every other beach, and trigger the last stranding. It's the only rational explanation for Cliff's actions, Okay. which is why you have to stop him. Θωρείτε, If Hartman's right, then we're in serious trouble. ο Cliff είναι ο Using the κακός, chiral network ό,τι in θέλει. Amelie's beach to trigger the last stranding? That's why Higgs went after Amelie, wasn't it? If it was Cliff who put him up to it. Yeah, it all fits. With the last stranding, Finally he'll has his finally revenge have against the his world that revenge stole his against the life and world his that child. stole his life Άρα and σε his child. έναν τρίπ You've εκδίκησης gotta τώρα ο stop him, Cliff. Sam. Να καταστρέψει τον κόσμο γιατί εκλέψαν του το μωρό του και την οικογένεια Get του. in and get her back. It's our only hope. If you can't, Αλλά γύρισαν τους boomerang. then we're all doomed. Και χρησιμοποίησαν το Higgs σαν terrorist και τη δύναμη της Άμυλη που είναι extinction entity και έχει μια πιο δυνατόν beach που τα άλλα για να τα συνδέσει του τα ούλα, να φέρει το Sam να κάνει τις συνδέσεις, να αυξηθεί το chiral density έτσι ώστε να μπορεί να προκαλέσει το last stranding. Έστειλε μου μήνυμα το τέμου. Περίμενε χάσα λέξεις και αδιχώνια διήμερον διασταύρωση. Καλό! Το τέμου και αλεί ότι είπεν του ο μπος να μου δει discount. Θα σέβεστε. Διατροφή διάστρεμα διαγώνα. Πρέπει να σε σεβόμαστε. Να του το δώκουμε πίσω καλέ. Αυτόν. Σεβασμός υπάρχει μεταξύ όλων λάμε. Έχει εξαιρέσεις. Ο ίδιος σεβασμός σε όλους. Αλλά δεν κατάλαβα τι εννοείς. Ποιος είναι ο τέμου και ποιος είναι ο μπος. Ψυχίστε. Ακούνται σαν ονόματα μέσα στον Death Stranding τούτα. Ο μπος, ο Hartman, ο τέμου. Επίσης, κοντεύκω σε δυνατές εξελίξεις. Απλά ενημερώνω. Οκ. Για πάμε λίγο. Δέστε τον έστα. Και πάμε. I found out I was gonna be a father. I was so scared. Scared of what it would mean. I had to be there for you and your mom. No matter what. Θυμάστε, τους ήταν βετεράνος πολέμου, ξέρω εγώ, I στρατιώτης. couldn't just go off and get myself killed anymore. Couldn't leave you all alone. Couldn't. Μμμ.
need you to hand it over. Shoot him, John. Shoot him! I gave you an order. Shoot him! Ο Τζον, που ήταν ο φίλος του, γι' αυτό που ήταν εχτες, αν θυμάστε, που ήταν στο beach και έλαλεν του sorry, ο Die Hardman. Έπαιξαν το σαν το shield. Φακές. Fine, not. Φαντασία, φανατισμός. Φαγός. Και φυσικά φανταστικό. Φαντα. Πάντα αρέσκουν μου τα σκηνικά της φάσης. Νιώθω ότι ο Kojima παίζει πολύ μαπάτα. Φορώ κλάτσες. Κλειφωτάγκα. Πίσω την 10. Πάμε. Πάμε και λίγα μας μείναν. Φαναρούδι. Μεταφερθήκαμε πάλι στον Battlefield, γιατί θυμάστε τόσο ο Clifford προσπαθεί να βρει τον Bibi και ο λόγος που θεωρούμε Battlefield είναι επειδή τον beach του κάθε ανθρώπου, ξαναλέω, είναι μια reflection που τα αισθήματα του, τις εμπειρίες του, τα πιστεύω του. Και επειδή ο άνθρωπος έζησε πολλούς πολέμους, μεταφέρνει μας σε του είδους beaches. Τα είχα Βιετνάμ, πόλεμος Βιετνάμ, πρώτος παγκόσμιος, δεύτερος. Πω. Φαρσόκελο. Φασίστας. Guerra. Bombes Castrovich. Don't shoot the messenger. Questo. Με το και. Κερί. Πιντώνω να πας και μόνο τάσος. Χέλης. Και χτυμένη ταχύτητα. Και λεβούρι. Qu'est-ce que c'est? Όπα. Κεντρόκελ. Όπα, ξύπνησε ο Κλειφ. Γεια σου Κλειφ, τι κάνεις, πως είσαι? Λοιπόν, έρχομαι ειρηνικά, αλλά αν παίζεις βρώμικα να έξω εγώ ρε μπρο. Εν και μόνον εσύ.
two can play this game. Κερασμένον καιρικού κέντρου. Τι είπες ρε μαλάκα. I hate it. Έλα κοντά. I just want you to be happy. Ακούω την αμπραλιά, I want you to be happy. Σημαντικά τα πράγματα. It's all my fault. It's not my fault, lad. Taking fire. Αμάν, αμάν. Κλειφ πινίζουν πολλά που βλέπει να φκένουν από τον αέρα. Σφού, σφαιρική σφαίρα σφαίριξε σφόδι. Πάλμα. Α, είναι ο κλειφτσίνος ρε. Φαγή. Μην είσαι έτσι. Μπορείς να φύγεις. Μπορείς να φύγεις. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα ρε κλειπ. Έχεις δίκιο. Stranding. Death Stranding. I was. Τι σου έκαμα ρε μαλάκα. Ενώθω ρε φίλε. Ενώθω ρε φίλε. Μου τζίζεται ρε φίλε. Πολύ απλό. Πολύ. Yeah you do. Οπα. Εν έχει εύκολο στο του. Δεν έχει αστείο. Star Wars.
Περίμενε, έχω armor plate τα μέλα, λέει, περίμενε. Τούτο, drop it. Έχω το άλλο μπρο να σύρ. Armor plate, βάρ' το κάπου ρε μπρο. Attach to suit. Έτοιμος. Όπου πιέν. Όπα, ποτά που πιέν. We need reinforcements. Περίμενε. Πιέν ποτά, αλλά κατέβηκεν που το πλάι ποτά λογικά. Ρε. Να τα footsteps σου. Τι άλλο παιχνίδι μπορεί να παίξουν. Αυτό με λέξεις είναι καλό. Δεν ξέρω άλλο. Wow. Σταυρό. Ναι, αλλά θα κάνεις το σου, θα κάνεις τουλάς. Σταυρό. And I say, what about production Tiffany? She say, I think I'm about a fail. Παιδιά, ελύσαμε τον. Απαναγιά μου τώρα. Τώρα, αν θυμούμε σωστά, θα υπάρξουν κάποιες τρελές αποκαλύψεις, γι' αυτό δώστε πόνο. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα, παιδιά. Baby, we're getting out of here. I promise. Give me back my baby. Are you cleared, hunger? Who are you? Are you the father? Da chiudendo prato, They told me your name was Sam Porter. But you were Sam Bridges. My bridge to the future. Sam, you bring people together. You're their bridge to the future. Come on, Sam. Stand up.
What's going on? What's going on? Για όσους δεν καταλάβαν τι έγινε, επειδή βρισκόμαστε σε beach και στον beach υπάρχουν μόνο οι ψυχές των ανθρώπων. Σαν πω και έπνασαν η ψυχή του, ας πούμε, και έκανε move on επιτέλους κάπου. Στο JINIUS ο ήχος που ακούσατε είναι ο ήχος που τον επέξαν, αλλά επειδή η φυσική του μορφή επέθανε και η ψυχική του μορφή τέλος πάντων, τώρα έκανε move. Συνεχίζω. Γεια σου, Κρίς. Γεια σου, αδερφέ μου. Τι κάνεις, πώς είσαι? Τα ούλα. Take BB and get out of this place. There's nothing I can do for your wife. I'm sorry. Now, if she orders me to do something, I have to do it. I have to. But I served under you first. And your family doesn't deserve this. Any of this. Why are you helping me? If they catch you. Because you saved my life, sir. Again and again. When the brass sent us into the jaws of hell, it was you that brought us home. Άρα εμπιστός ακόμα στον Cliff JINIUS, ακόμα αντάς το παρελθόν. Αλλά, εντάξει, ακόμα πράγματα του προέδρου αγιές. Ωραίος Chris μου, τι γίνεται ρε μπρο? Κάνα νέο. Τι λάρε η Ραφαέλα. Άμε το φτού. Όντως υπάρχει λέξη που θούτου. Όχι είναι. Ένα ακούγεται κάτι σωστό. Τι θου. Θου. Μάλιστα. Μάλιστα. Sam, are you okay? I reviewed your logs. It looks like you were caught in a supercell and emerged an instant later on the other side of Ground Zero, not far from Port Knot City. How'd I wind up here then? Remember Victor? He found you lying unconscious by the harbor Victor. and brought you inside. I think Cliff might be Lou's father. He said, give me back my BB. Impossible. Cliff was born... He gave me this. Maybe he's trying to tell us something. Something about the BBs, maybe. About how they were made. It didn't feel like he was trying to hurt us. It felt like he just wanted to talk. But you said you saw him holding the director captive on the beach. Yeah. They must have some history we don't know about. Them and Bridget. Funny you should say that. I've got something you should see. Found it in the archives while I was digging around. It's a pre-recorded message from the director labeled If I don't come back. Αρέσκει μου πολλά που, εν τω που σας ξαναείπα, ο Σάμ έχει τον ρόλο του παίχτη στο παιχνίδι. Τα ότι realizations κάμεις που κάποιο cutscene, ξέρω εγώ, εκφράζεται σαν ερωτήσεις. Τα θα πιστεύω έτσι. Πράγματα που probably είναι να σκεφτείς που το παίζεις. Πολλά ωραίο τούτο. Βάλεις σε τέτοια... Τσάμε. Νιώθεις ακόμα και αν είναι χαμένος ο χαρακτήρας ή whatever. Τουλάχιστον είσαι μαζί του. Άγιες. Το λοιπόν τούτο λόγο είναι If I don't come back. This message is insurance. In
case something happens to me. Για να δούμε. Τώρα είναι να έχει πολύ cutscene η κουβέντα, να Bridget's ξέρετε. eyes only. Άρα, I enjoy. sure as hell hope that's who's watching. I got a little present from Emily. Said she'd take me to the beach if I wanted. But I'd need this doll to show me the way. Θεωρείτε τσιν τη σχισμή μπας It's a στο... trap. It has to be. But I've decided to play along. Πας στο μωρό. Ανοίξε φωνή. You've all been playing along too, haven't you? You know this mask hides more than just my face. Well, Emily's a blank slate too. Ανοίξα, νομίζω είναι οκ τώρα. No past, no record she ever existed. She's a ghost. And the thing about ghosts, I never met Emily in person. Have you? Ever seen her in the flesh, shook her hand, touched her? The original team we sent was divided into two groups. Emily was with the first. Mama and Hartman were with the second. They had no direct contact with her. Yes. Amelie's group was wiped out in Edgenorth City. Everyone but her. Everyone who could say whether or not she exists. Άρα, Bullshit. δεν ήταν ποτέ She's ζηνό. real. We've touched, all right? She and I both. Well, I've only ever interacted with her hologram. I'm telling you, I've met her in person. Lots of times when I was little. Yes, but on the beach. Here's what the president had to say about her daughter. Φίλε, είναι οκ ο ήχος. Emily was born on the beach. There her ka remained, though her ha came to this world. This division of body and soul forced her to spend most of her childhood in the hospital. But though her health was poor, her doom's numbers were off the charts. Her supernatural talents blossomed as she grew older and overcame her limitations. But by the time she was 20, she could travel to and from the beach, body and all. Βασικά, η ψυχή της, τέλος πάντων, τον που λαλούσαν του τη χάζεκα, το σώμα και η ψυχή. Η ψυχή της είχε τόσα ψηλά levels of dooms που μπορούσε να μεταφερθεί στον κανονικό κόσμο, αλλά χωρίς να είναι actually για μέ. Fucked up, I know, αλλά τούτο λες. And that's where she started spending all of her time. Now, if you wanted to get in touch with Emily, it was via hologram or nothing. The president insisted on that. I swore an oath to the president and to America. As far as I was concerned, her word was law. So when she said Emily was her daughter and the best candidate to succeed her, I believed it. But when the archives were restored, I couldn't resist testing out my access privileges. And that's how I found out. Bridget was diagnosed with uterine cancer in her 20s Και έμπωσε να κάνει μωρά. and couldn't have children. Ωραία, μαλάκα, it's getting warmer. You see, doesn't add up, does it? There's no way Emily could be Bridget's biological daughter. So where'd she come from? Who is she? Επίσης, ποιος είναι ο Is she Σαμ, even real? αν δεν μπορεί να κάνει μωρά. How can we be sure that Emily is an extinction entity when we don't even know if Emily is Emily? Hell, for all I know, the EE theory might be bullshit. But if it's not, if she's the cause of the Death Stranding, then I have to accept her invitation. I've loaded my gun with hermetic rounds. Sam's blood. It connects my gun to her, to me, to him, Ο χείμενο all Cliff. of us. Which means I should be able to take it with me to the beach. Που είναι η φάση που είδαμε χτες που μεταφέρθηκε στον beach και προσπάθησε να πιου. I'm gonna stop what she started by stopping her. Με λίγα λόγια η Bridget One είναι η Άμιλη. last confession.
I'm just a man. No powers, nothing special. Don't have dooms, I can't repatriate like Sam either. Don't know the first thing about dying, I had never tried it. Yeah. I've been to hell. Every single battlefield was hell. But no matter how terrible it got, I never died. Because all I ever did was run from death. Die Hartman. Well, I gotta go. She's calling for me. Bridges, don't let me down. Okay. After he recorded this, the director jumped to the beach. Or rather, Amelie summoned him there. He had a gun to Bridget when I saw him. Then Cliff showed up, took him away. I thought he went to the beach to confront Amelie. Yeah, she was there too. She was the one who got me out. It's so obvious to me now. I can't believe I didn't see it sooner. It was Amelie who... What happened? The chiral network dropped out. According to Lachna, it won't be long before it's completely unusable. So all our hard work was for nothing. Let me finish what I was saying, Sam. I'll tell him. Fragile. You look like shit. You should be resting. Fragile, σε σκατά. I need to tell you something. I had a little chat with Higgs back on the beach. Didn't take much to make him talk. You say why he betrayed you? He said it was part of her plan. What? She was their leader. The terrorist void outs, the whole extinction agenda, Amelie was behind it all. Like hell she was. I know you don't want to believe it, but it lines up with what Die Hard Man said. Ούλα βγάλουν νόημα. Higgs turned on me after he met Amelie. At first, he was looking to expand his territory, and I had a power he could use. At least, that's how he ended up working with me. He was no terrorist. He just wanted to reach more people. But then she shows up with abilities that put mine to shame. Hell, she could even control BTs. So Higgs decides to go with her. And that's when she turned him into her agent of extinction. Amelie gave Higgs his power. Yep, she made him her homo demons. Τόσο δυνατή Amelie, μπορούσε να δω και δυνάμεις. You care to tell me what she was doing on the beach? You got an answer for that too? I know it's a lot to swallow. But Higgs said himself that Amelie is an extinction entity. I looked inside his pod, and there was no BB in there. Take a good look at what was. It's the same doll Die Hard Man had. This is their bridge baby. There's this idea that the terrorists brought back BB tech and Bridges was just following suit. It's garbage. Their methods and yours are completely different. Θεωρείτε έτσι το πράγμα που Your BB leads you to the world of the dead. Ξαναλώ το. Their doll links them to Amelie and her beach. Τι τα dolls έχουν σύνδεση με την Amelie και τον beach το You δυνατό. know who else had dolls like this? Cliff. He was carrying them on the battlefields. Cliff, Higgs, the director. All three of them were drawn in and controlled by this extinction entity. And who is this EE really? Is it Bridget? Is it Amelie? Is it both? All I can say is that the answers are on the beach. What she wants and why. If we get to the bottom of that, then maybe we can still avert the last stranding. You've got to find her, Sam. Okay. Whoever she really is. Εδώ έχω ένα μικρό recap του Extinction Entity που είναι η Amelie, είναι η Bridget, είναι οι δυο, κανένας ξέρει, να μάθουμε. Έβαλεν τούτα, έκαμε τα όλα τα πράγματα, το Higgs να το ελέξει, τον Cliff να τον τραβήσει πίσω έτσι ώστε να γυρέψει τον Bibi για να γίνουν όλα έτσι ώστε να καταφέρει να δημιουργήσει το Last Stranding και να She's waiting for you on the beach. καταστραφεί ο κόσμος.
Hurry back east. Επίσης να πω ότι να δούμε δυο φορές πριν ή δυο ή τρεις φορές credits, τα που τελειώνει το παιχνίδι και έχει credits, αλλά όταν τελειώσει πραγματικά να σας πω. Sam, the connection's unstable, so I'll keep this short. We have a job for you. Φυσικά. Fragile's condition is deteriorating. If she slips into a coma, there's a chance her soul might become stranded on the beach. She needs cryptobiotes fast. Luckily for us, Fragile Express keeps a stockpile there in Port North City. So we'd like you to grab some for us while you're in the area. All the details are on the terminal upstairs. Please, Sam. This is critical. Αμέλη versus Sam. Για να δούμε. Λοιπόν, κάνω μπάνιο, βάλω πάω πια cryptobytes, τελεία με τον κόλλον του Sam. Ακόμα και ότι δείχνει μας τον κόλλον του έχει σημασία. Αλλά τέλος πάντων. Later on that. Αν κάποιος κατάλαβε τι εννοώ, μην το γράψετε στο chat. Like keep that in mind. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί είχαν την ερώτηση, φίλε, αλλά τι να κάνουμε, δεν ξέρω. Leave private room. Πάμε και κρούζει τώρα το παιχνίδι. Πήρε φωτιά. Όπα. You know what day it is today, baby? Today would be a very special day if your mommy hadn't. You're not born yet. But the more candles, the merrier, right? Soon it'll be time for you to come out into the real world. I promise. Και τουλάχιστον έτσι νομίζε ο Cliff. We can have a real party. Happy birthday. Happy birthday. Ωπα ρε. Beginning scan. Sam, check the terminal for available orders. Μάλιστα. Orders. Τι? Εντάξει, δεν είναι τόσο μακριά. Anyway, για με πάω. Χωθήκα από τα. Τούτο. Γιατί όχι. Don't forget, Είσαι, that κάνω από το container. submerge it. Δεν μπορώ να το βάλω σε νερό με τίποτε λάλη. Οκ, offload. Μάλιστα. And let's go, bro. Order assigned. Άρε, δεν μπορώ να βάλω πράγματα πάνω. Δεν μπορώ να βάλω πράγματα πάνω. Οκ, εντάξει, θα βάλω πάνω. Μαλάκα, δείτε μπαταρία μπροστά του. Πού πρέπει να πάω? Όχι ποδά. Ποδί. We've been getting near constant timefall in this region for a while now. As a result, everything you've built for us out here has been completely destroyed. Ωπα ρε, The γαστά good news is, we managed to recover all cargo stored on site and transferred it to the capital North City Distro Center. Οκ. Ένα λεπτό να δω λίγο. Σαν να και πράφκω ένα βουνό και ύστερα να ισώσει λίγο η φάση. Άντε, πέρκει το θκέν. As for the not so good news, chiral printers are currently unusable due to the network instability. Given the circumstances, you might want to consider turning to your fellow porters for assistance. Όχι ρε, And I'll leave εντάξει. that up to you, Sam. I'm sure you'll come through for us. You always do. I'm on my way, bro. Έτσι ρε μουσικούς τώρα. Teglia vibe finale.
βροχή κόσμου το chiral activity. Ναι, έχει αρκετό chiral density τώρα γιατί θωρείτε και τα ψέλας τα μπήνα. Ο λόγος που έχει πολύ chiral density είναι επειδή ενώσαμε όλους τους τόπους τώρα και αυξήθηκε το usage, άρα αυξήθηκε και το density που υπάρχει, άρα πέφτει πιο πολύ βροχή. Και για να σας δω και λίγα hints για το δεύτερο, γι' αυτό στο trailer του δεύτερου του παιχνιδιού που έκαμε reveal ο Kojima έγραφε πάνω έπρεπε να κάνουμε connect. Η δουλειά μπορεί. Σήμερα ο τερματισμός. Ναι φίλε. Φιναλάκης. Δεν μας τα λέτε καλά. Δεν μας τα λέτε καλά. Άντε ρε ταράξε. Μαλάκα πες το Super Mario Kart είναι τούτο. Ah shit. Πρέπει να κατεβούν το βουνό επίου. 14 άτομα παρακολουθούν, 2 άτομα μιλάνε. 3 άτομα να μιλάνε. Εσύ, ο Τάσος και εγώ. Χαλαρά μου. Εν 3 τώρα, εν 3 μετά, 3 παραπέρα. Καθένας βλέπει πως γουστάρει. Well shit. Oh fuck. Άντε έλα σου πω, επειδή κουράσες με εσύ, επειδή μου πολλά μπελιά. Όχι. Πού είναι τώρα. Πάμε, έφυγα πάνω. Έφυγα πάνω σαν... Να σου. Οκ, πάει καλά. Βρουμ. Με το βρουμ μου έφαμε ούτε το τετέρα. Μαλάκα. Ωραία, λιά του μήνα. Πού είσαι ρε, έλα. Έφυγα πάνω ρε. Κάμε reload. Oh, come on. Καταλάβω πού είναι. Wow. There. Εμένα φαίνεται ότι είναι ok in my end. Μαλάκα πόσα πράγματα.
Εγώ είμαι έτοιμο τώρα. Πού είναι η μοτόρα που μου διάλυσες? Βλάκα. Βλά. Α, έφαν την, είναι και μοτόρα. Real shit. 2.000 ρε. Εντάξει 2.000 μέτρα ρε. Άτε, είχαμε την μοτόρα, δάμε, παίζαμε μάπ, χαντιλούσαμε. Εντάξει, πάμε... Δάμε, ας ελπίσουμε ότι είχαμε να ανοίξει. Εγώ σας έλεγα πριν, αύριο θα έχουμε live, να λείπω έτσι άλλες μέρες. Θα πάω σε ένα έτσι χαλαρωτικό ταξιδάκι. Αλλά επιστρέφουμε την άλλη Παρασκευή με... έπος. Είναι που τα αγαπημένα σας lives. Αυτό δεν έγινε πολλές φορές, αλλά και τη φορά που έγινε. It was nice. Η ερώτηση είναι να μπορώ να φτιάξω με το ρουάν τώρα όμως να με πάρει. Και να γελίσουμε λίγο. Cruising down the street in Mass 6 Ξέρεις μου πώς ήταν η μέρα σου φίλε? Είμαι καλά. Θέλω μια μότορ. Α, δεν μπορώ να κάνω fabricate. PCC έχω. Περίμενε. Ούτε PCC έχω. Μαλάκι γιατί γάμισαμε. Sorry για την έκφραση, αλλά... It's true. It's very true. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons removed. Weapons restrictions lifted. Ναι. Γερπάτου. Γερπάτου. Έχει κανένα generator εδώ κοντά? Ωρε φίλε, τίποτα δεν έχει. Σκέτη είναι όλα. Έτσι πρέπει. Πάλε μπιτή. Όχι. Μαλάκα πώς ξεφεύγω έτσι, είναι το all terrain suit, κάμε τη μάγια. Περπατάζω πιο γλύωρα μες στο τάρ, το πράγμα το ξέρω. Μπράβο. Μπράβο. Νεαρός. Το πράγμα πρέπει να φορτίζεις.
Έναν generator ρε παιδιά, μέσα με βοήθα ρε παιδιά. Γιάτε, φύγαμε που ήταν πίκτες. Είμαστε ελεύθεροι ρε. Μια χαρά. Για πάμε. Λογικά να λείψει η μπαταρία τώρα. Δεν επηρεάζει τόσο το σπίτι μας. Κοντεύω σε μιούττερ τώρα ρε μάνα. Α, είμαι μέσα σε μιούττερ, περίμενε. Το είδε τώρα με το ταξίδι πίσω τη διαφορά των περιοχών, δηλαδή πόσο πιο ομαλή είναι η περιοχή δάμε, πόσο πιο εύκολα μπορώ να περπατήσω σε σύγκριση με το Sony, ας πούμε, ξέρω. Επίσης να δούμε πολύ ποικιλία από περιοχές τώρα. Νομίζω να δω στην Αυστραλία, κάτι έτσι που να διαδραματιστεί. Και εγώ απλά είναι να περάσω. Shit, είδε μου. Κλείστε μου ότι έχω γάμοτ. Εν έχω... Όχι, όχι, όχι. Πρέπει να βουρήσω αναγκαστικά. Ο λόγος που βουρώ είναι επειδή δεν έχω σφαίρες που εντούν τα πέτα για να τους κάνει knockout. Έχω σφαίρες για να τους σκοτώσω. Να με αναγκάσουν να τους παίξω τα. Shit. Εντάξει ρε μπήμα. Don't worry ρε bro. Δεν μου πάσε. Τι? What? Έλα, είμαστε almost there. Very close.
Για όντως είναι να βγω πάνω από το βουνό ποδά. Πρέπει να θέσω λοιπόν πάνω. Όχι, πάνω θέλω να πάω. Πάνω. Up. Έτσι πάω. Γιατί μην πάει. Μαλάκα Σάμι είσαι εντάξει μπρο. Να το πιούμε τζιντερικά και φέρε αμυντιά του. Πάμε φίλοι. Πάνω θέλουμε να βρούμε και πάνω θέλουμε να πάμε. Μαλάκα τι γίνεται. Ω Χριστέ. Ω Χριστέ. Και αυτό που είχε άλλα σύνια από εδώ ρε. Λαλούς σου ο τύπος που το βάλει για μένα κάτι έτυχε. Ήρθε του SOS signal. Crazy το πόσο καλό φαίνεται για ένα random τρόπο. Τελείων που είναι. Ωραία μαλάκα ο ήχος. Έλα γεμ. Είμαστε πολύ κοντά. Ας είναι καλά οι άνθρωποι που βάλαν τις σκάλες. Okay. Sorry per la banca. Excuse me. In genere facciamo delle. Λοιπόν, τελική ευθεία, φτάσαμε σε σημεία αρχικά και πολύ λίγο να επιστρέψουμε. Έφεραμε φαΐν της Fragile να φάει γιατί πείνα. Όχι πελάρες. Όχι πελάρες. Να μην πήγαινες και τώρα. Μάλακα καταστροφή. Γιατί νιώθω ότι κάτι να γίνει. Τι μου είναι το πράγμα. Όλα τρίζουν μαλάκα. Ποιος θα μου τα λίγο ότι τα φάγες δες.
Oh shit, oh shit, oh shit. Δεν θυμάμαι το πρώτο. Όπα του. Μια φανέλα που πετά, κολλήκα στο λέει. What the fuck is that? Μαλάκα είναι το πράγμα, εμπάραξε. Λοιπόν. Έλα μέσα ρε. Έλα μέσα ρε πολύ. Σε φάλαινε, αλλά πετάς, αλλά είσαι πολύ. Wow. Θα με χάσει την αρχή τώρα έτσι out of nowhere. Κοίτα πάνω μου δεν παίρνω χαμπάρι. Τρελόμπις. Τώρα πως το μωρό ζει. Πάλι την ερώτηση. Άντε ρε! Να σας λέω το να φύγουν τα used πράγματα από πάνω μου. Εδώ είμαστε. Να πεις ρε ενήλος που να ξαφνάει και παίζεις τώρα. Η αλήθεια. Either me or it. Το θέμα είναι I can't see it. Α, εδώ ζάμε. Τι έγινε τώρα? Τι έγινε τώρα? Μαλάκα εφάες, σέστηκα πάνω. What the shit. Α, δεν έχω... Πρέπει να βρω επίγον... Bloodbath.
Τσέσι μου. Έλα ρε που είναι reloaded. Ου μαλάκα. Κάποιον άλλο flashback έχουμε. Κατάσταση δύσκολη δαμέα. Ξέρετε. Έλα ρε φίλε που είναι εκεί μέσα άμμο. Αλλά νιώθω ότι δεν του κάνουμε damage. Ναι ρε πέλε. Αντιμέντρο. Voldemort, is that you? Flashback πολύ. Μου δικό λιμπάζαμε και μου δικό. Μου να μαλλώσουμε εδώ. Πώς τους ώρα πάλι. Χριστέ μου. Το λοιπόν. Φεύγουμε τα empty πράγματα από πάνω μας. Γιατί πιάνουν βάρος και τόπο. Πάμε. Στα πολλά ρε φίλοι που πάνω μωρέ. Βρωμισμένο. Κόβουμε το τώρα γιατί είναι λιλά. Τι κάμνει ρε! Τι κάμνει ρε! Όχι, please, μην μου πεις ότι ξανά... Όχι. Είμαι σίγουρος. Shake off, τι κατά πράγμα κάνω εγώ. Fuck off. Μόλα κάτι. Τι σκέδε ρε. Καταλάβω πώς είναι το κάμνο shake-off. Okay then.
πρέπει να αλλάξω τακτική. Πρέπει να φύγω κοντάς αγγλίκια. Okay then. Okay then. Yo no tengamos τίποτε τον Godzilla. Τον Godzilla ρε μάνα. Fuck. Τι είναι σκέτε. Τι είναι σκέτε. Άρα κλείνουμε απλείς σας είναι τις μαλακίες δαμε στο δεύτερο. Please. Okay. Angry. Angry. Μάλιστα. Offload. Θέλω έναν grenade launcher νομίζω. Για να μπορώ να κάνω damage σοβαρό. Κάτι έγινε. Κολώνεις να οσύρεις. Κολώνεις να οσύρεις. Παιχταρά μου έσυρες μου το. Θεματική grenade, θέλω τούτο.
Πυρίμπι έγινε στελάρα μου. Τι κάνουμε εδώ. What the fuck are you doing? Πώς το αποφεύγω το πράγμα. Άντε, πιέσε με. Ρε! Α, μη δεύκα. Άντε. Τώρα assault rifle για μικρό και γρήγορο damage. Πού είσαι. Πού σε μια ζωή. Ψάζει ο ίδιος. Damn, ρε. Damn, son. Phase 2. Νομίζω ήταν actually το final boss του το πράγμα. Yes, you did it, Sam! Oh, I could kiss you, you sweet son of a bitch! Πέτα. I thought it was all over. Όχι ρε μπρο. It was all over. Εγώ. Εντάξει, σε μια φάση ήταν λίγο, λίγο γκάμπη φάση. Αλλά... Κοίτα, τώρα δεν θέλω τίποτε άλλο πάνω μου. Τίποτε άλλο πάνω μου. Bloodbags θέλω. Παράζει το πράγμα που κουβαλώ. Φτάσαμε στην Fragile. Θυμάστε ότι ούλα ξεκινήσαν από τον τόπο, ναι. Το ταξί ξεκίνησε πάμε. Πάμε μουσικάρες. Ding dong. Ήρθε ο καλός σας. Thank heavens you made it. Fragile's been in a coma for a while now. But with all these cryptobiotes you brought, we should be able to bring her round. And with any luck, it'll only take a few more to get her back on her feet. Χωρίς αυτοκίνητο. You did well, Sam.
Για να δούμε. Για να δούμε. Sam. You're back. Nope, no touchy touchy. It must have been one hell of a journey, especially on your own. But now the whole team is together again. The whole team? Die Hardman too? Too much traveling to and from beaches in such a short span. Chiral matter contaminated her cells, effectively causing jet lag on a molecular level. Because of that, her homeostatic mechanisms were shaken. Don't worry, she's not in any danger, but she Jet lag needs on a some rest. molecular level. Damn, son. So where's the director? He's being looked after in another room. Bridges personnel found him lying outside the isolation ward, similar to when you came back from Cliff's Beach. Even after decontamination, she needed more and more time to recover. Ξύπνα ρε φράζελ. Η μυρωθιά των CryptoBio ξυπνάτη ρε μαλάκα. Made it. Hungry. Thanks. Looks like you need me after all. Who'd have thought? Yeah, she's back. Anyway, clock's ticking. Am I right? Sam's here. The great deliverer. The only one who can reach Amelie's beach. Εγώ είμαι αυτός. Σύστε με να πάμε να τα You're in no κανονίσω. condition to do this. It's not fair to you or Sam. In my own search for Amelie's beach, I have come to realize something extraordinary. If beaches were likened to a multiverse, hers would appear to exist on a higher plane than ours. Ναι. I can walk the beaches of others, but hers is beyond my reach. It's invisible, inaccessible, even to fragile, I fear. Imagine it as a circulatory system, if you will. Each of our beaches is a single capillary, but Amelie's beach is the heart that pumps blood to the rest of us. Capillaries are subordinate to the greater whole, τον beach. a whole governed by the heart, which gives direction, which dictates flow, which dictates everything, controls everything. Don't you see? She is in control. You may be able to travel against the flow and reach her, but having done so, if she does not wish to let you go, if she wishes to keep you, she can. Fragile and Die Hardman broke free from her beach, didn't they? I don't think it was any different from what happened to you. I didn't get out because I wanted to. I was forced out, repatriated, if you will, by her. Forced out? Why? This is only a theory, but she wants you to go to her. That's her final wish, don't you think? Άρα άμα να αποφασίσει να μην αφήσει κάποιον να φύγει από τον beach, So θα φύγει that's it, ποτέ. huh? Amelie's the EE and this is her endgame. Just so we're clear, if I want to stop the last stranding and come back in one piece, I need to go to her beach and talk her out of it. That about right? Correct. As cliche as it sounds, you're our only hope. Όπως τον Obi-Wan Quite Kenobi. frankly, I doubt even you can change her mind. Obi-Wan Kenobi. If you can't make her see reason, Our only hope. you'll have to kill her.
Οπα. And if you kill her, Οπα. You'll save the world, but you'll be stranded outside of it. Forever. Σου έχω δύο επιλογές, ή σκοτώνω την και μην ίσκωσαμε ή με κάποιον τρόπο προσπαθάμε πίσω να τα σταματήσει όλα και να μ' αφήγει αφήγω. Might as well make it official then. You ready to deliver the package? Oh shit. I'll talk to her. Maybe she'll listen. But with the shape the world's in, it'll only be delaying the inevitable. Still, if it buys us time to try and build something better, a new lease on life, at least for a little bit, well, I can think of one woman who made the most of a chance like that. Nothing lasts forever, not even the world. But we gotta keep it going as long as we can, right? Patch the holes, change the parts, all that. So we can say we had a good run, that we lived. Thought you didn't like having to handle things with care. 'Cause it was hard enough keeping my own shit together. Back when we met at the cave, the only thing I cared about was making it to the next sunrise. Sure as hell didn't care about America or the future. I was living a lie, hung up on past regrets. I was broken. But somewhere along the way, I started changing. Started meeting people that made me think that maybe it wasn't all bad. People that put their faith in tomorrow, and in me. That kept the lights on, and waited for hope to arrive. So I gotta deliver, for their sake. even if it means you never Good come speech, back. bro. Fucked if I do, fucked if I don't, right? Take care of Lou. Bye, I Lou. will. Couldn't find a working still mother east of Port Knot City. Kid's done enough. No more. All right. I'll do my best to nurse our little one back to health. Okay. Okay, concentrate. Help me look for Emily. Reach for her, Sam. Feel her. I know you love her. You love her. There. And away we go. Για να δούμε τι θα μας πει η Άμελε. Πού είσαι αυτιά μου, ρε. Καλώς. There you are. Καλώς.
Λάρα μου. Welcome back. Sam Strand. Αυτό λοιπόν έδειξε μας τώρα ότι έπιανε έναν μωρό που τον beach και κάπως έκαμε repatriate το μωρό. Okay. Αλλά... Just saying, I'm just saying. Stop the extinction. Okay. Κάπου και εντύπητα από εκεί. Πού είσαι ρε Αμελή? Οπα. Γιατί? Σταματά ρε. Α, τούτον έπρεπε να γίνει. Οκ. Don't remember this. Τα είχα και καλά να έρθει και σε bridges falling down. Falling down. Falling down. Falling down. London bridges falling down. My fair lady. Οπ, μαύρα ρουχαλάκια. The last stranding has already begun. Amelie? Αυτό προσώπως. You're too late. What took you so long? Your voice. You still don't know who I am, do you? Who are you? Named Jeff. Sam. I knew you'd come back. Θυμάστε με μας ο Ντέχαρτμαν ότι η Bridget είχε κάτι patriotic cancer στα 20 της κάτι. Ναι, αυτά. So δεν μπορεί να κάνει μωρά. Τούτη που θεωρούμε τώρα είναι η Bridget. Η οποία υποτίθεται η μάμα του και της Άμιλη. Sam, listen to me. Μη σας κάνει τούτη φάση. Είναι αρχήν τέλεια. I love you, Sam. I'll be waiting for you on the beach. I've been waiting for you, right here, ever since. Τούτη είναι η ψυχή της Bridget, αλλά στο You were το φόρμα. supposed to stop me. Stop all of this. Bridget? Yes. It's me, Sam. Where's Amelie? Where she's always been. Nowhere. Nowhere. My daughter, Samantha America Strand, doesn't exist. Daughter. Okay. Πάμε. Amelie doesn't exist. Not in your world. I'm sorry, Sam. Τι είπε τώρα? Και ας έχεις ακόμα I had τη to wear a σημαίνει. mask for so long. Amelie and Bridget
Bridget are both a part of me. What's that supposed to mean? Quiet, and I'll tell you. There is no time for questions. Listen. Just listen. Πάμε να ακούσουν. Πάμε να ακούσουν. Τι έχεις να πεις. Τι έχεις να πεις. Do you understand, Sam? Amelie and Bridget. Those are just names. What I am is an extinction entity. So, knowing what you know now, you have two choices. Us getting shot, one of them. You wouldn't come back if it happened here, you know. You'd be straight on to the afterlife. But no. It's not one of them. Killing you would be a terrible mistake. I know that better than anyone. Okay. Άρα. The last stranding has already begun. A seam has formed from my beach and the beaches of every soul in America. And soon it will be inundated by a vast surge of antimatter starting here. In a flash, this world will be no more. Consumed by an explosion. A big bang. Το antimatter που λέει είναι literally το αντίθετο πράγμα του matter που στην επιστήμη τέλος πάντων αν κάνουν fuse και τα πράγματα διαλούνται. Σαν πω και το ένα κάνει cancel out το άλλο. So, that brings us to your first choice. Do nothing. Τα σκηνικό μπελό ρε. Stay here with me and bear witness to the very end. Just watch it burn. Together. With me. Until the last flame winks out. Doesn't sound so bad, does it? No. It's not like the world has long left anyway. Άρα τούτη βασικά έρχεται inevitable η καταστροφή, απλά τούτη Then there's the second προσπάθησε με choice. τούτα ούλα να το... Let's get it done. In expanding the network, you brought people and their beaches together, integrating them into a greater whole. Mm-hmm. Like this kipu. But in doing so, you also bound them to my beach. The very beach where I opened the gates to the other side. You can't stop what's coming. But if you cut me and my beach loose, perhaps you can stop it from spreading. You might just prevent the last stranding. And mankind will live to die another day. And it doesn't have to end here. But it does. The beach is doomed no matter what. Το λοιπόν τούτη είπαμε είναι extinction entity, τα άλλα είναι σημαντικό να στο πω. Είναι extinction entity και έγινε, η ενσάρκωση της έγινε in Bridget και είναι το entity ας πούμε. Και επειδή έζησε μια ζωή και έκαμε κάποια bonds, έγινε ζούσε σαν άνθρωπος, αλλά είναι και ένα άνθρωπος, είναι extinction entity. Άρα τούτη ήξερε πάντα ότι να γίνει το πράγμα και εκείνη ξεκίνησε τούτην ούλην την beach, Death Stranding, καταστροφή. Κάπως. One look ought to tell you that. Τώρα γιατί είναι τόσο συναισθηματικά δεμένοι με τούτον, να μάθουμε στην End of the Death Stranding. You can't stop the inevitable. The sixth extinction will happen either today or tomorrow. You can either end it with dignity, quick, clean, and in a flash, or you can struggle in vain, knowing full well what's waiting come the finish.
Those are your choices. Πόρε μαλάκα, βάλε με να θυκιαλέξω. Πολλό θυκιαλέω τελευταία σε παιχνίδια και δεν μ' αρέσει. You kept it all this time. Perhaps you still have a chance to stop this nightmare. Τα nightmare, γιατί nightmare? You brought the world together. Γιατί nightmare? You have the right to decide. Pull the rope or cut the noose. But whatever you do, don't hesitate. I'm ready, Sam Strand. Make your choice. Περιπτώσει είναι τα ψέμα. Wait. I don't know what to do. Sure you do. After everything, how could you not? Πω. No gamo. No gam. Psych! Μπορεί να σκώσει. Ναι, δεν έχει έτσι πράγματα, θα πρέπει να πάεις και αμένα να κάνεις το πράγμα δυστυχώς. Up. Connect again. Yes. Ναι, δεν προλάβα να την αγκαλιάσω. Τούτον έπαιρνα κάπου, αλλά είναι προλάβα, ήταν η φάση που ανέβαινε. Always. Like you were for me. Ξαναθυμίζω, τούτη είναι η Άμιλη πλέον, η αρφή του, είναι η μάνα του. Απλά επειδή στον beach έχει την μορφή. Είναι σαν ψυχή, η μορφή που πιάνει τα μέντου. Η μορφή που πιάνει στον αληθινό κόσμο είναι σαν Bridget. Και η μορφή που πιάνει τα μέντου σαν Άμιλη. Αλλά είναι το extinction entity. Όπα. And when the time comes, you'll have to stop me. You are the only one who can. Promise you'll remember. Sam, I'll be waiting for you on the beach. I remember. You knew. You always knew. I did and I didn't. I had so many dreams of the future. I didn't know which ones to trust. Which is why I decided to share them with you and the others. But to connect the dots, to make sense of everything, Τα χατούτη πάντα που στον καιρό που πια μια φυσική μορφή, είχαν τα visions, ήξεραν ότι είναι extinction entity και ώσπου να... has no meaning to me. Ώσπου να καταλάβει και να... I am not a line. I am a single point. Which is why all I could do was just show you the choices and let you decide. Our nightmares are your dreams. You found the common thread, the strand that links them together. And you did that the only way possible.
to live life one day at a time. Thank you, Sam. Μια τελεία. A gun won't help you here, but it still has a role to play. It was the bonds between people that brought the world together. And if that is what matters most to you, then I will stay here on this beach. And I will shut myself in and the rest of you out. Shut yourself in, come on. Once the last stranding starts, it can't be stopped. I can't go with you. All I can do is try to spare you the worst. Why do you have to stay on the beach? Sam, I am the beach. And I must stay here and ensure that the extinction happens. Even if it takes tens or hundreds of thousands of years. Θα είναι ο σκοπός της σαν being. Alone? Καταλάβεις, απλά τώρα τούτη η ανθρώπινη πλευρά που αποκτήσε επειδή ενσαρκώθηκε σαν άνθρωπος δημιουργά τις τούντες δυσκολίες. If I had just done my job. Σαν πω και, να ακουστεί πολλά λάθος του, απλά για να πιάτε το perspective, σαν πω και μια θεότητα τέλος πάντων, που ο σκοπός της είναι να καταστρέψει το πράγμα, γιατί έτσι δουλεύει και είναι το greater πράγμα. Αλλά έφτασε στη φάση της γης που πλέον δεν είναι απλά ένα ζώνη, ένας δεινόσαυρος, τσίνη ή οντότητα. Είναι ένας άνθρωπος που ο άνθρωπος έχει αισθήματα, έχει bonds, έχει ανθρώπους, έχει συνείδηση τέλος πάντων. Και το ένα με το άλλο είναι κολλά. None of this would have happened. But I couldn't take it anymore. I got so tired of waiting, and I figured that no one would blame me if I just got it all over with. Επειδή είναι άνθρωπος. So, that's what I did. Το λάλη I am the beach. Sounds like hell. I know it's fucked up. But you and the others came together, connected. And you may be living on borrowed time, but you still have hope. Before each of the Big Five, life rebelled. They fought back, evolved in order to survive. The extinction isn't just an ending. Ναι, ακριβώς. It's an opportunity. Ακούσαμε το extinction είναι an ending, an opportunity. Το And perspective. if I have to pay the price for that, to be the sacrifice. Το perspective του being είναι ότι καταστρέφουμε το πράγμα γιατί είναι να γίνει πιο καλό μετά. Και όντως ισχύει, αν πάρεις τα extinction. Πάντα η καταστροφή φέρνει κάτι πιο... Even if we aren't together, Πόρε μαλάκα. we will always be connected. Goodbye, Sam. Στο τώρα του είναι να μην είδαμε. Περιμένοντας. Επίσης έχει κόμμα. Αλλά λέω. Ο λόγος που είναι έτσι είναι επειδή ακόμα να κάνει repatriate. A gun won't help you here, but it still has a role to play.
τα πρώτα credits του τα λίγο παράξενα, αλλά Troy Baker. Και πρέπει να μπούμε στη θάλασσα. Νομίζω απλά πρέπει να παίξουν τα credits. Εδώ ναι, φέρνουμε πίσω. Δεν καταλαβαίνω γιατί ο Γκιλέρμο Ντελ Τόρο είναι special appearance. Ακόμα ποτέ δεν καταλαβαίνω. Literally παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο. Είναι ο Deadman για σούς. Καλή ευκαιρία, ώσπου να παίξουν τούτα τα λίγα τα credits. I need to go to the toilet. So, δώστε μου 5 λεπτά. What's going on? Αλλά εμπέζουν τα crates, δεν προχωρήσω τα χάρη. Πειράζει κουντούμες. Quiet, and I'll tell you. There is no time for questions. When you were young, you used to have bad dreams. You cried about them all the time. The truth is, those weren't your dreams. They were mine. For as long as I can remember, I've dreamt of the beach. Not just while sleeping, in my waking hours too. In my dreams, I watched the world end so many times. Countless past extinctions that decimated life on this planet. Again and again and again. At first, I didn't understand what I was seeing or why. And that wasn't the worst of it. There were other, more terrible dreams. Dreams of death and destruction. Of a massive extinction to come. Like this one. And I would always be the one to end it all. To bring about the last stranding. As I have today. Μάλιστα. Original story and game design. Α, μπορεί Kojima. Και ο writer. Του άλλο.
έχω ιδέα γιατί δεν καταλάβω το νόημα του part. Αλλά it is what it is. Με experience στο beach τα Apollo. Okay. Opa. The first operation, I was only 20. I opened my eyes and found myself on the beach. Επειδή πέθανε και καλά. Είπα σας είσαι cancer, πέθανε beach, τον beach είναι ένα man, λίγο πριν πεθάνεις, η ψυχή σου μέσα, ξέρω εγώ. But the moment I came round, I was back in the hospital bed. I was split across two worlds. Bridget, my ha in that one. Amelie, my ka in this. Somehow, the two of us managed to coexist. Soon, our ages began to diverge. Only Bridget's body got older, while the beach kept Amelie's the same. So I came up with a story. I told people that Amelie was my daughter. A daughter with a debilitating condition and an absent father. Look. Amelie. Και τώρα. Is French for soul. A soul that's a lie. Τι There είπερ, was μαλάκ. no Amelie. Only me and the beach. Kojima, είσαι τρελά. I thought it was a curse in the beginning. But later, I started thinking, maybe I can use this. I tried to find out more about the beach. Because understanding the beach had to be the key to interpreting my visions of the future. Το κλασικό μας τρεξιματάκι πριν να κάτσουμε ξανά να μας πεις το έντος της. Πρέπει καμιά ρακετών να παίξουμε τουλάχιστον. Άντε αποσχοληθούμε. Αλλά όσο μην το πλήρωα πάω τον game τον καιρό που έφυγε να πιάσει Game of the Year. Όχι φίλε. Το Game of the Year τσιν τη χρονιά έπιαν το τον God of War. Αν και παίρνω πια το Red Dead Redemption 2. Ναι, σωστά τσιν η χρονιά πήρε. Να σου πω όμως τώρα σίγουρα. Αν πάει το Sekiro που το πιάει. Νομίζω 2019 το Sekiro που το πιάει. Ναι, 2019 Sekiro. Το στάθηκε μου, απλά νόμιζα 18 που έφυγε
Εντάξει, ναι. Κι εγώ να το δεις στο Shaker, to be honest. Πόσες φορές είναι το πράγμα, ρε. I realized the beach was connected to the world of the dead, which meant that somewhere out beyond it were the memories of time itself, including those of every organism that had ever lived. 4.6 billion years of biological history, a history that might even stretch back to the creation of the universe. The chiral network and everything that followed was born from my pursuit of that knowledge. By passing data through the beach, we were unbound by the restrictions of time. Simulations that would have taken years or more were simple and effortless. Everything that the Earth had lost and forgotten could be reconstructed and reclaimed. But shortly after we began our research, America saw its first void out. I thought I was running out of time, that my nightmares were becoming a reality. So I raced to complete the chiral network as quickly as possible. The past held all the answers. If only I could find a way to piece them together. A network that bridged our world and the beach. That might do it, I believed. So I started researching bridge babies, children bound to the world of the dead. What causes an extinction entity to come into being? What was the reason for the previous 5 mass extinctions? The answers to those questions would tell me how to stop the 6th. I founded more determined chiral than ever networks, bridge to build a babies. chiral network that would cover all of America. But the longer I fought my war against the inevitable, the weaker I became. My Ha had cancer. The beach's punishment, maybe, for not playing along like a good little EE. And then, just like that, my Ha was gone. Άρα probably στο δεύτερο παιχνίδι να δούμε I couldn't ποιος είναι finish πίσω what από I'd τον beach. started. So, Καλό θα I asked you to do it for me, and you did. You helped us complete the network, helped us to reclaim everything the universe experienced from its inception to this moment. Every mystery was ours to solve, like this one. Once, there was an explosion. A big bang that gave birth to time and space. Το quote που ξεκινά τον Thing game. is, it was more like a big fluke. All that matter and antimatter should have canceled itself out, leaving nothing. But somehow a tiny speck of matter survived, just enough. Enough to make this world and everything in it. A world that shouldn't be, a world out of balance. Order inevitably gives way to chaos. Everything that lives must inevitably die. It's like the universe is trying to return us to the nothing we came from. Maybe the Big Five were its best attempts to finish us off. But somehow, life always managed to survive just enough. Enough to thumb its nose at the will of the cosmos. You know, I'm starting to think that extinction might be the key Σήμερα to πήρα πλατινά στον overcoming Death total Stranding και annihilation. όντως. It forces life Τέλεια. to fight to survive, Πού είστε ρε to άισθημα. endure, Τι to γίνεται μπρο. exist. That's why the Big Five ultimately Έλα η rekindled πλατίνα. life instead of extinguishing it. From the ashes of the dead rise the living, stronger and wiser, inheritors of the legacy of existence itself. Τι λέει ρε They μαλάκα. defy the universe and refuse to surrender. They say, we're just getting Πολλά started. βαθιά πράγματα που λάλλει τώρα εκεί πέρα. Extinction is an opportunity. Έτσι να λένε extinction έτσι μπρο. Τούτον είναι να λάλε. Εκκότσιμα. Μπορούσα με την παραλία πάνω κάτω 19 φορές. Ωραία μαλάκα, τρολάρι μας ρε. Τρολάρι μας. Ο άνθρωπος τρολάρι μας. Το τσικιά του δεν έχει κάνει.
Είναι βουρούν και κάμνε, μα από ποια toilet. Είσαι σίγουρος? Well, okay. Στην πόση ώρα μας έμεινε? Ναι, το μου κάνουμε τώρα, λογικά. Θέλω να δω πόση ώρα έμεινε. Μαλάκες έχουν άλλο μια ώρα σίγουρα. Πω. Πω. Ναι, ναι, ναι. I pulled the trigger twice that day. I knew at once I'd made a mistake. I found your beach and looked everywhere for you. Δώστε βάση. Sam. There you are. Τι είναι το μωρό? Έπαιξεν το και τώρα έκαμε το repatriate που μόνη της. Και λέει Sam, there you are. You want to go home? Όπα, sorry. Let's go home. I wanted to set you free from death once and for all. It's okay. I know the way. But in doing so, I upset the fundamental balance between life and death. I just wanted to save you. Κανονικά είναι περνώ έσως. I am an extinction entity. It's my fate to lead our species to extinction. But that moment, you became part of that fate. You became a repatriate, and dooms started spreading my nightmares to others throughout the world. It was me that got you and everyone with dooms into this. Επειδή έκαμε την επιλογή. Not long after, the Death Stranding occurred. Θα έκαμε την punish, τον beach και το πράγμα. And BTs used my beach to cross over and devour them, triggering more void outs. A catalyst that would set the world on a path to extinction. Πήγαν κάπως άκας μαλακιά, μπουμ. It was my duty to serve as a sacrifice, to wait and watch it unfold from this beach. That, or hasten the last stranding and end this slow death. Given these, my only options, I chose to end it quickly. But to trigger the last stranding, I needed you, a part of me. Here too. Δεν θα ήθελα να πάω θάλασσα. I would be able to witness extinction consummated with you by my side. But now that you're here, Λίγο τις εγωιστικές επιλογές, αλλά... You can cut me off. An EE doesn't have that option for itself. Κάνει But in my μαλακιά, nightmares, είναι όλο και έχω I saw another future, one that you chose. δεν το ξέρουμε τούτο, αλλά είναι το One point. where extinction is Είναι κάτι που μπορείς να against total annihilation. κάνεις φάδο, μην να πεις θα GBTs. Μπορείς το επόμενο EE
να έχει, ξέρω, μια εβδομάδα πριν BTs για να κάνει την initial καταστροφή. Αλλά είναι το... not important. Τώρα θα θέλουμε credits. Το οποίο ήταν BTs σαν τα minions του ανθρώπου, του κακού, δεν ξέρω τι είναι. Είναι το entity που είναι πίσω που ούλα, ας πούμε. Και μέσω του beach έφερνε τα στον κόσμο για να προκαλεί την καταστροφή. Και σιγά σιγά να φτάσουμε στο Death Stranding. Στο Last Stranding, συγγνώμη. Είναι skip. Okay. The collector coffin. Soon I'll come around. Lost and never found. Ήταν punishment το πόσα πράγματα, το πόσα μπιτείς. Το Death Stranding είναι η καταστροφή ούλη και ούλα τα πέτα το πόσο συχνά γεννήσκεται, ας πούμε, το extent και το quantity, ας πούμε. Αλλά είναι όμως άλλο, δεν ξέρω αν στο άλλον, επειδή στο άλλον εξίσου την παράσχει πιο λίγα. Και άλλο μια ώρα τώρα. Yup. Ωραία μουσική. Καλησπέρα, θα ανεβάσεις το stream σαν βίντεο. Γεια σου φίλε. Καλώς ήρθες. Το stream μηνίσκει πάντα σαν βίντεο πίσω. Ενώ μπορείς να το δεις αύριο, μεθαύριο, όποτε θέλεις. Όλα τα live streams μου μηνίσκουν στο YouTube, άρα δεν θα το ξαναανεβάσω σαν βίντεο. Να μείνει σαν βίντεο on demand. Τι κάνεις, πως είσαι? DX. Ναι, δεν ξέρω το DX. Γεια σου DX. DX. Έχουμε ακόμα μια ώρα όμως στο game. Έγινε στελαρά μου. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να το δω όλα μέσα στη σειρά αυτό το δεις. Ναι φίλε, όλα τα parts είναι... Μπορείς να τα βρεις στο κανάλι. Νομίζω το σύνολο είναι μαζί με το 13 μέρη. Και ναι.
παίζουμε το παιχνίδι με αρχή ως το τέλος, χωρίς έξτρα πράγματα, straight στην ιστορία. Ωραίος. Ελπίζω να τα απολαύσεις. Produced and created by Hideo Kojima. Kojima-san! Μια και κάμε... Το λοιπόν. Για πάμε να δούμε τι παίζει τώρα. Και η φάση του game. A gun won't help you here. Τι έξεις εσύ ρε μπρο, ποια η φάση, τα παιχνίδια παίζεις, τι ασχολείσαι. Πώς ήταν η μέρα σου σήμερα. Reconnect with the living. Τα χαμαθέτα μάχεται να πεθάνει για να κάνει repatriate. Πλάι με νομίζετε... Τι σκατά ρε μαλάκα. I was the one that brought you and Cliff together again. There was something I wanted you to know. You were never abandoned. And you're not alone. Don't you see, Sam? You have to live. Ο Μπαντού. Ο Μπαντού. What's going on? I see him. Okay. Lou, take me to Sam. Nope. Don't give up. You're still connected. Παράξενο πράγμα. Θεωρείται τα πεμπέντια. Τι είναι τα extinction entities. Gotcha. Woohoo! I'm going back to the living, baby! I'm Pickle Rick! Mierda. Γεια σας παιδιά. Τι κάνετε, όλα καλά. Πάμε να κάνουμε repatriate. Πω. For too long have we lived as strangers to one another, divided by walls built to keep us safe.
But now with the completion of the Cairo network, we may at last move forward as a people united. Today we come together to celebrate the birth of a new nation. A new nation for a new world. The United Cities of America. I once took an oath to support and defend the Constitution of the United States. And though that proud republic may be no more, we remain. And so, as your president, I hereby swear to support and defend you, the people. Let there be no more walls between us, nor masks to hide who we are. Και ευκάλλει μάσκα. Εγανή ρε, ποιος είσαι ρε. Εγιαννή. Εγιαννή σαν Τζον το όνομα. Μαλάκα είναι ο Τζον. Είναι ο Τζον τυράς τρουλούς. Μαλάκα είναι Τζινός. Έπαιρνε Τζινός. Let there be a new America. An America where we can face one another. Where we can speak our minds and open our hearts. Και φωνάζει Δίνας. Είσαι για τον... The old ways die hard. But I believe, my fellow Americans, that we have the strength and the courage to rise above our past and embrace our future. Μάλιστα. The Death Stranding is a part of that past. Πιάσουμε μπορώντα, με. An enduring shadow. A constant reminder of what could have been. That we stand here today is testament not to the greatness of any one individual, but to our capacity to come together, to the bonds between us, to our collective greatness. All things must come to an end, ourselves included. But as long as we savor each moment, find joy in the promise of tomorrow, embrace hope and reject despair, we will endure. Εντάξει, λαλεί σωστά πράγματα, αλλά μετά από τούτα ούλα ρε μαλάκα, ενώ στα τζαμέ τα πράγματα δεν κάνει. Ναι, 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 και her daughter. Σέρμεν τα ούλα ρε. In their pursuit of hope, that we the people might be whole again. That they are not here today to see the fruits of their labor fills us all with a profound sadness. But we find comfort in the knowledge that their memories will live on in the Cairo network and in our hearts. We will always remain connected. There is another hero in this story. One whose achievements seem destined to go unrecognized. America still needs that hero. That person without whom we would not be here. Now, the name is unimportant, but you know who I mean. And for that unsung hero, I have a message. It was you who brought us together. You who made us whole again. And while you and I will eventually pass on, we will be... Savage, malak. Going somewhere, Sam? Malaka fefko, δεν πουλάει τόσο τέλος. Tired of being the unsung hero? No, I'm done is all. She's gone. Come on, wait. There's something I need to tell you. Huh. This doesn't bother you anymore? Θεωρεί δεν μπορεί να τον τζίσουν. Well, that's great. Now, wouldn't you like to know how we brought you back from the beach? Hartman, φίλε, ό,τι καλύτερο. We were going to use the doll, but didn't have one handy, which is when I remembered something else. Not what I think it is. Yes. What could be more connected to Amelie's beach than President Strand's umbilical cord? Hartman thought that's why she left it with me in the first place. Unfortunately... It didn't work. Yeah, she'd already cut her beach loose. It was just gone. Άρα? We didn't know if that meant she dragged you into the great beyond or sent you to some other beach. We were really racking our brains. Hartman and Mama split up and started searching every beach you might feasibly have washed up on.
We looked for a month with absolutely nothing to show for it. A month on the outside. How long on the inside? Trust me when I tell you, you don't want to know. But don't worry. We found no signs of Άρα πέρασε accelerated ένας μήνας στην αληθινή ζωή. Πλάι να ξέρετε. Μπορεί παραπάνω. In the end, this is what led us to you. Just when we were about to give up, Die Hardman reminded us about the revolver. So, we tried to follow it, and it led us to a far corner of your own beach. And bingo, there you were. Mama made visual contact first. She was able to see you from her vantage point on the other side. She informed Lochna via their connection, and Hartman confirmed your location during his subsequent NDE. The plan was for Fragile to, in essence, slingshot Lou and me to your position so we could rescue you. But it's not so easy to send multiple individuals to another person's beach for an extended period of time. And that's where the umbilical cord came in. We wove these from President Strand's DNA. They serve as a single knot that binds us all. The president must have known all of this would happen. Ironic, isn't it? The gun that set this whole mess in motion ends up being the key to saving you. Τρελό. Amelie, she said it had another purpose. Not a weapon, but a lifeline. Nick stick that became a rope. A stick that became a rope. Καλό. I suppose that's one way of putting it. Oh, Sam. Θυμάστε να μπει πένα, εκείνο που τα ξεκίνησε νουλα λαλί. Εν εκείνο που σε έσωσε. Something else to tell you. Top secret. Όπα. It's about Cliff. Πω. BB's mother's name was Lisa Bridges, Cliff's common law wife. Lisa Bridges. Now, Cliff was killed by a man identified in the records only as John. Former U.S. Special Forces. Quite good at it by all accounts. Later appointed as an aide to the president, who used him for most of her wet work. The records go on to state that he vanished after Cliff's death. A warrant was put out, but he was later found dead. Turns out some people die harder than others, though. Die Hardman. Dear John donned a mask and reappeared with a new identity. But you can't fool the chiral network. We restored the old records, and Mama hid them deep in the archives. You're the only one besides us with access privileges. Take a look if you're so inclined. But don't say I didn't warn you. The president's got some dirty, dirty laundry. Yup. I don't trust him. But I'll work with him if that's what it takes. We'll talk later. Sam. I don't expect you to forgive me. But would you hear me out? I killed Captain Clifford Unger. I would tell you I did it for America. For love of country. But I didn't. I did it for her. Because I loved her with all my heart. She was everything to me. Everything. Now, I'm not trying to make excuses. I just want you to know that not a day's gone by when I haven't thought about it. Time didn't help. Or the mask. Please, let me Και finish. συνέχεια πράγματα hide behind masks και πράγματα και ξέρω εγώ. Μετά ούλα ζάμε. Θεωρείτε όλοι κρύφκουν έναν guilt μέσα τους, μια ανθρώπινη μερκά. The captain Δυστυχώς. saved my life. I am the captain now. You know why they call me Die Hardman.
because he wouldn't let me die. He brought my sorry ass back home every time. And I loved him as much as I loved her. And when he stared me down, that ghost, I knew he was here to kill me, to make it right. And why shouldn't he? Why didn't he? Μιλάει για τη φάση στον beach. He couldn't save his kid, his baby. And that's what brought him back. I guess when he saw I was trying to do my part for America, he remembered who he was. And he forgave me. God! But I don't deserve it, God damn it! There is no atoning for what I've done. God! Remember who you are. Όλα στη φόρα. But maybe this is the next best thing. Maybe he brought me back from the beach for a reason. One last time. He wanted me to do this. To keep on being Die Hardman. No. He didn't. Nobody wants a president who acts like they're immortal. And if you're not scared of death, how can you value life? And life is pretty fucking fragile right now. And yeah, the old ways die hard. But that's what's gonna have to happen if we're gonna come together and build a better America. That gun won't help you here. That's her words, not mine. You Thank you. can't value death, how can you value life? If you're not scared of death. The affair. The affair. Hey, Sam. Been waiting for you. Lou? Dead? Poor thing was never truly alive. Not in this world, at least. The decommissioning order finally came through. Can't risk necrosis. The body can't stay here. I thought you might want to take care of it. Πρέπει να κρούσουμε τον Μπίπ. You could try taking Lou out of the pod just to see what happens. But that would be in direct contravention of an executive order. And there are laws about that kind of thing. Now that we're a Ίσως nation. επειδή ένα connection με τον Beach εχάθηκε. I just couldn't bring myself to do it.
But if the alternative is defying the president, I can't do that either. Not me. All right. I'll go to the incinerator. Before you leave, I'd like to check something quickly. I just took your cufflinks offline. In that state, there'd be nothing to stop you from removing them. If you did, the UCA wouldn't know where you were or how to find you. You'd be invisible. When you use the incinerator, you'll be reconnected to the network automatically. I trust you'll remember what I said. Right, absolutely. Μαλάκες, αν είδα τον Deadman, εντάξει, πω. Πολύ πράγμα θα πήγαινε λάθος στο παιχνίδι. Φίλος καλός. Θα στο πει να γίνω τη Thanks for everything. Top, top. Δεδομένο μορφής. Τι είπε ρε. How's the weather? Don't think you'll be needing an umbrella. Πώς είναι fragile παιχτούρα. I decided to follow my father's dream after all. Don't worry. I won't get mixed up with any terrorists this time. UCA's got my back. We're the first private delivery company to get the official approval. Sounds like you're moving up in the world. Άρα η Fragile Express έγινε το official UCA delivery system. Wait. There's something I have to tell you. Είμαστε έτοιμοι γι' αυτό. Πάμε. Δεν τον έπαιξε το Higgs. Δεν τον έπαιξε το Higgs. So I let him choose. Α, φύγες τον να διαλέξει. Death or eternal solitude on the beach. Fair enough. You never did like breaking things. That's right. I find and fix what's broken. And reconnect. I'm fragile. But not that fragile. Μανά μου τους δεν τους. Wanna come work for me? Could use a man like you. The world's still broken. The same as before. What isn't? But we're still here. We're still chugging along. Μαλάκα τώρα που το ξανά παίξα και έφτασα στο τέλος. Νιώθω ότι το δύο ένα κρεπάρι ρε μαλάκα. Didn't you? Τα έναν άρρωστο. Δεν ξέρω γιατί το νιώθω το I've got πράγμα. no ties to anyone or anything. I might as well be dead. I felt like that when we first met in the cave. I still do. Don't act like you're the same person. You've learned how to touch, to feel. You've connected with people. With us. Everything I touch, I lose. Sam! Νομίζω στο δεύτερο με τους τρέλες που δείξαν Come on, Lou. τα είχα νομίζω μαζί είναι οι δυο One τους. last delivery. Κάτι φυγιούνται μια φάση, κάτι κάνουν. Λοιπόν, το τελευταίο episode κυρίες και κύριοι. Λου! One last delivery, πάμε. Bang, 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 bang.
Blame baby to rest. Keep on keeping on. Non per resto però. Non per resto. Baby's theme. Ludwig Forster. Ah, τον που τραγούδαν. Μαλάκα. Oh. Θυμάστε ότι και το παιχνίδι ξεκίνησε με τον ίδιο τρόπο. Incineration, που είναι το να την κρούσουμε τέλος πάντων, την Bridget. Το τραγούδι θυμίζει πολλά Eurovision για κάποιο λόγο. Γιατί παίζει Eurovision στην τηλεόραση τώρα. Τέλειες είναι στις σκάλες τζάμε, θαυμαστικές, απίθανες. Πίθανες, τέλειες.
Για να δούμε τι θα γίνει. Για να δούμε τι θα δούμε. Alright. I guess we're here. You still with me, though? Poor thing was never truly alive. Not in this world, at least. Well, thanks for everything. This child's special. One of a kind. Δώστε βάση. A BB candidate. Either that, or A sacrifice. A foundation. A bridge. Brought you an astronaut. Mankind can go anywhere, even outer space. You'll be out of there in no time. And the second all this is over, I'm going to take you wherever you want to go. Ξανάτος δεν ξέρει ότι χρησιμοποιείται για τους σκόπους. Είναι πρίτσο σε άλλα πλάνα. Can I help you? Holy shit. John, is that you? Captain, what are you doing here? My wife's checked in. They don't want a repeat of last year. The void out in Manhattan. Sorry που το διακόπτω. Ένας normal παυτός ήταν να ξεκίναν το παιχνίδι με τούντα πράγματα. Αλλά κοτσίμα τελειώνεται. I'm so sorry. I didn't know you were the husband. This isn't what we agreed on. You said you'd do everything in your power to save BB. We are. But we cannot release your son just yet. Believe me when I tell you it's for the best. This is a woman in a mask who's done nothing but lie to me. I have a duty to protect our country. Lies are an unfortunate necessity. The President gave me the highest level access privileges. I've used them to manipulate the security system. We have 5 minutes before it resets, sir. 5 minutes to talk. Off the record. Take BB and get out of this place. There's nothing I can do for your wife. I'm sorry. Μάλιστα. You were my commanding officer, but I swore an oath to the President to protect her and the country at all costs. Now, if she orders me to do something, I have to do it. I have to. But I served under you first. And your family doesn't deserve this. Any of this. Why are you helping me? If they catch you. Because you saved my life, sir. Again and again. When the brass sent us into the jaws of hell, it was you that brought us home.
Back then, I thought I was invincible. I thought I was some kind of action hero. But I'm not the hero. Τρελά performances, μαλάκα, το game. You are, sir. You're the reason I'm still alive. And it's past time I paid that debt. They're moving your son to a new facility tomorrow. You'll never see him again. He'll serve as the foundation of a new communications network. A sacrifice for a nation that no longer exists. Μάλιστα. Για το Caral Network που μιλά. I wrote down everything you need to know. Γεια σου, Λίον. It was the only way to keep it off the system. Καλησπέρα, μπρο. Οπ! Ουζούνι, ουζούνι. Burn it when you're done. Γεια σας, παιδιά μου, τι κάνετε? Φιλιά στο Ζακ. Εκεί ο Ζακ μου. Γεια σας, παιδιά. Κοπιάστε. The rest is up to you, sir. Είμαστε πολλά κοντά στο να τελειώσει εντελώς το Death Stranding. Είστε συγχρονισμένοι πολλά καλά, μπράβο. Είμαι καλά, είμαι καλά. Μπορώ ακόμα... Γενικά το game πολλές ώρες. Νομίζω σε έναν 30 λεπτό max είμαστε τελειωμένοι. I believe this belongs to you, sir. I can't terminate your wife's life support from inside her room. System won't allow it. So, this is the only other option. Εντάξει, λέω το τώρα, μια και μπαίνετε. Υπάρχει ένας διαγωνισμός έναν giveaway στο PlayStation, έναν giveaway στο Instagram για PlayStation 5. Πήγαινετε στον JXP. An alarm is set to go off if she flatlines. I've rigged the system to spoof her vitals. Γεια σου, φίλε Ζακ. But you won't have long. Και εγώ σας αγαπώ. 5 minutes tops. Έλα το δράμα. Don't hesitate, sir. This is the only chance you'll get. Ναι, 4 ώρες. Κοντά στις 5 να τελειώσει. Μαλάκα, τι του βάλαν το ανθρώπου να κάνει, ρε φίλε. Τους σκοτώσει ούλους και να... Αχ. Και πολλά αρέσκει μου ο τρόπος που το κάνουν οι κοτσίματα. Θα πιάνεις backstory μετά που θωρείς το event. Δηλαδή, κάνεις μια απόφαση, να, τούτος είναι κακός, τούτον πισώ τον, ας πούμε. Και μετά διάσου τον backstory και βάλεις σε σκέψεις. Βάλεις σε... με τον εαυτό σου να κάνεις αναθεωρήσεις. Τελικά τι έγινε με την Άμιλη. Η Άμιλη έμεινε στο beach και σπάσαμε τη σύνδεση μας μεταξύ τους. Του Σαμ και του Σάμελη. Αλλά είναι ακόμα extinction in πόρε μαλάκα. Τι, πώς, τα είχαμε πιάτς με τι, πώς, Λίον, καρδιούλες. I'm sorry, Lisa. Λίσα Μπρίτζε τη γυναίκα του. Don't worry. I'll take care of him. I promise you. Γεια σου, Tails. Promise you. Και κάμεν και promise της γυναίκας του ότι είναι να τον προστατεύει, τον Μπίπι. Τώρα μαλάκα. My animal, Lisa. I'm sorry. Τι κάμε ρε.
Τα vision σου λαυκαλούν νόημα τώρα. Νομίζω ήταν το δεύτερο ή το τρίτο vision που είδαμε τότε. Το Can You Hear It? Έλα ρε μαλάκα είναι. Εντάξει, δώστε του λίγο chance, έχεις άλλο. Γεια σου Στελάρα μου. Όπα, sorry. I just took your cufflinks offline. In that state, there'd be nothing to stop you from removing them. If you did, the UCA wouldn't know where you were or how to find you. You'd be invisible. When you use the incinerator, you'll be reconnected to the network automatically. You could try taking Lou out of the pod just to see what happens. That would be in direct contravention of an executive order. Ναι, μπρο, φαίνεται πολλά καλό δουλεμένο το δεύτερο σύγκριση με το πρώτο. Με Metal Gear Solid μέσα και όσα previews παίξαν τον game. Δηλαδή ο Kojima και να ξέρεις 30 ώρες περίπου σε πάρα πολλούς ανθρώπους και λαλούν τα καλύτερα και για τον delivery system, και για την ιστορία, και για το pacing, και για το action. Οπα. Μετάνιωσε. A purpose that cannot fulfill outside the pod. There is a 70% risk of catastrophic failure simply in removing it. Oh shit. Shit. Freeze! Hey, put it down! Drop it! Put it down! Back off. Back off! Get up! Don't do it! I'll handle this. Ora, filho. É drama.
Hold your fire. Thanks for trying, John. Stop! Step aside, sir, or we'll be forced to open fire. It's a dead end. He's trapped. Security will take it from here. Σκεφτήκατε κάποιοι που ας πέντε τόσο στρατιώτης τώρα να είναι κάποιος στον Death Stranding 2 ή ξέρω κάποιος. Σίγουρα κάποια σύνδεση που του την μπορεί. Όπα. I'm sorry, Lisa. I screwed it up. Pobre μαλάκα. I've ruined everything. Ήρθα επελευθέρα μου το... This room is off limits. No one goes in. But he's in there, sir. I saw him. You saw him all. Now check the other way. Go! Yes, sir. No. Open it up. He's inside. Move, dumbass. BB. Don't worry. It's okay. I'll always be with you. See the sunset. The day is ending. Let that yawn out. There's no pretending. I will hold you and protect you. So let love warm you till When I found out I was gonna be a father, I was so scared. Scared of what it would mean. I had to be there for you and your mom, no matter what. I couldn't just go off and get myself killed anymore.
Τούτα είναι το vision που είδαμε πριν. Get off of him! Now! I had it all wrong. All wrong. Being a father didn't make me scared. It made me brave. I'm sorry. Sorry it took me so long. Captain, look at you. Don't make the same mistake. Be yourself. Be free. Oh my God. Captain, I need you to hand it over. Shoot him, John. Let it go. Please. Shoot him! I gave you an order. Shoot him! You told me your name was Sam Porter. But you're Sam Bridges. My son. My bridge to the future. Without you, I was just like any other cliff. Πόρε μαλάκα το mindfuck τώρα. Dead end. No way forward. Nothing but an obstacle. Looking on at the world people like you were trying to build. Dividing people was the only thing I was ever good at. But not you, Sam. You bring people together. You're their bridge to the future. And mine. Even the horizon. Sam, stand up. Is this me? Oh, God. Not BB2. No, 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 no!
shit. Και το μωρό έπιαν το η Άμιλη. Έκαμε το repatriate. Grew up to be some... Και αυτόν όσα με έχει το πράγμα πας στην κοιλιά του. That was creepy. Και ξεκινήσαμε όλα από δάμε. You want to go home? Let's go home. It's okay. I know the way. Now that his connection to the other side has been severed. It was me who cut the cord. So yes. A deathless repatriate in the world of the living. Should we decommission him? In a manner of speaking. Take him out of the pod. I'll raise him as my own.
πλέον το UCA δεν ξέρει που μπορεί να είναι, που βρίσκεται επίσης BB out and about. Raise him as his own. Wake up. Come on, wake up. Come on. Come on, dude, wake up. Wake up. Come on. Wake up! Ναι, φαίνεται λίγο παράξενο. Wake up. Ew. Πολλά interesting γίνει το πράγμα του. Λοιπόν, ο Σαμ εκόπηκε, έφκανε το cufflink, φεύγει από το UCA, πλέον είναι μόνος του γιατί το πράγμα που έκαμε υποθέτει εν crime και μεγαλώνει το Λου μας και νομίζω είναι Λουίζ, είναι Λου, μόνος του. Και πολλά interesting να δούμε στο 2 ποια η φάση. Το είδε μπαινούλα έτσι λίγο. Έχασαν η βροχή και... Wow. Έπος. Ταξί είναι τέλειωσε, παιδιά μου. Αλλά είμαστε 5 ώρες live. Πώς είναι η Δημητράρα Βεσταριά. Ας ο φίλε μου. Χαίρομαι πολλά που το ξανά παίξα. Φρεσκαριστήκαν πολλά πράγματα για το 2. Death Stranding. Το λοιπόν. Εγώ όπως σας είπα θα κάνουμε ένα live stream την επόμενη εβδομάδα. Βασικά την μεθεπόμενη. Μια φάση είναι να το κάνω, στο οποίο είναι να το αναλύσουμε λίγο παραπάνω. Με φανταστείτε τώρα βήμα προς βήμα, τίκι, αλλά για να έχουμε μια πιο καλή ιδέα του τι έγινε και να μας προετοιμάσει λίγο για το 2 πιο καλά. Τρομερό, ακόμα μια φορά που το παίζω, απίστευτο, νοήματα βαθιά,
lore απίστευτον, το τέλος κρεπάρουν όλα, γιατί είναι όλα που χτίζει μες στο παιχνίδι. Σε τούντες 5 ώρες που παίξαμε τώρα κυριολεκτικά λαλεί τα ούλα. Αλλά γενικά το concept, η φιλοσοφία του, το gameplay, τα αγαπώ. Το είπω, είμαστε ώρες live, πρέπει να ξεκουραστώ, αύριο έχω ταξίδι, δεν έκανα τίποτε. Να σας κλείσω σε λίγο βιαστικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που κάθε μέρα στα δαμέ ζήσαμε το μαζί, το παιχνίδι. Τώρα δεν ξέρω αν θα κάνω κάθε μέρα lives, να κάνω αρκετά συχνά όμως. Εκτός που Παρασκευές, το κλασικό μας. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να περάσετε καλά, ελπίζω να μετάδωνα και εγώ όσο καλά μπορούσα τις πληροφορίες. Θα τα πούμε την άλλη Παρασκευή με livestreamάρα, όχι απλά livestream. Τη Δευτέρα να δείτε κάτι που συσχετίζεται με τούτο. Stay tuned και θα τα πούμε very soon. Φιλιά, σας αγαπώ. Επίσης έφυγε και βίντεο σήμερα για να δούμε Dark Ages. Πίνετε, αγαπήστε το με likes και comments. Φυσικά δείτε το, αν σας ενδιαφέρει. Αυτά, παιδιά. Let's make a toast to the damned, waiting for tomorrow when we're played out by the band, drowning out our sorrows. What will become of us now at the end of time? We'll be fine, you and I. Let's draw a line in the sand, keep it straight and narrow. We had it all in our hands. We begged and then we borrowed. What will become of us all at the end of love? When we stop